already fall out, let our lungs breathe. Can you hold me? I can't even speak. Oh my, here it goes. And so the echoes slipping slowly. The edges of you keep me holy. Can I hold you? I can't even speak. Oh my, here it goes. We found love on an empty page. Killed the stars above, trying to fight the fate. And now my heart skips heavy underneath the waves. We are done, we are gone. 'Cause this is already bigger. This is already bigger than love. This is already bigger. This is already bigger than us. It's bigger than you. It's bigger than me. It's bigger than you. It's bigger than me. It's bigger than love. Waste away into the nightfall. Hands are shaking at the last call. In the silence, can you hear me scream? Oh my, here it goes. We found love on an empty page. Killed the stars above, trying to fight the fate. And now my heart skips heavy underneath the waves. We are done, we are gone. 'Cause this is already bigger. This is already bigger than love. This is already bigger. This is already bigger than us. It's bigger than you. It's bigger than me. It's bigger than you. It's bigger than me. So I'll hold steady, like a tiger in the dark. All my days ready to be hopeless at the start. 'Cause this is already bigger than it all. Oh, it's bigger than love. Yeah, this is already bigger. This is already bigger than love. It's bigger than me. It's bigger than love. Weightless and ageless through space and time. When you need a remedy, I'll be your great escape. Oh, it'll be okay. Yeah, I'm the party drug. You ain't gotta fall in love with me. I'm just a rush to your head, and I'm history, history. Let me take you on a ride and get you high. Don't gotta give a fuck, 'cause I'm just your party drug. Just a party drug. Адэкӏэ ди нысащӏэ дахэр мэлыфэ щабэм лъакъуэ ижькӏэ теувэнурэ унагъуэм къеблэгъэнуращи, ину ди ӏэгуауэ макъыр шэщӏауэ идогъэблагъэ. Еуэ-тӏэ! Къеблагъэ, къеблагъэ, фӏыгъуэ къытхуикӏэ, къытпежьэ, къытпежьэ! Къарэхэтинэрэ Бэрэтинагъуэу, Данагъуэр ӏупэу, щхьэцыпэр дыкъуакъуэу, щхьэнтэм тесмэ тхьэрыкъуэу, зиукъуэдиямэ аслъэну, аслъэн сокур и щхьэцу, кърым бжьэхуцыр зи щӏыфэу дахащэурэ, фӏым хуагъэсар, и унагъуэ лъэдакъэ махуэ къыщинауэ, мы унагъуэм, мы лъэпкъ дахэм лъэпэ махуэкӏэ къихьэну дэтхэнэ зым дыфхуохъуахъуэри нэрылъагъу псоми Тхьэм тхуищӏ. Нтӏэ, ди анэ дахэхэр, ди нанэ ӏумахуэхэр, ди шыпхъушхуэхэр, зэрыфлъэгъуащ, зэрызэхэфхащ, уэредадэкӏэ дыкъытехьащ. Адэкӏэ мы ӏуэхугъуэ дахэ зэрыпащэр фӏыӏурыцӏэ лӏэфӏращ. А ӏуэхур нобэ хэту пӏэрэ зыхуагъэфэщар жыӏэу сыщыщӏэупщӏам, къызжаӏари мыращ. Нэхъ ӏэщабэрэ нэхъ ӏущабэу, зи бзэр нэхъ дахэу хабзэм нэхъ хэзыщӏыкӏыу, пщӏэ нэмыс нэхъ зыхэлъу, пщӏэшхуэ зыхуэтщӏу, псоми фӏыуэ тлъагъуу диӏэр дауикӏ Зитэ жаӏащи, ӏэгуауэ макъымрэ макъамэмрэ ину ӏэтауэ Зитэ, укъыдогъэблагъэ. Ехьэжьэ, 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 esa! Апхуэдэ тӏул. Уэлэхьи, фоми ущымысхьу дахэ дыдэу зэфӏэбгъэкӏам ӏуэхур. Нтӏэ иджы, дауикӏ, ӏуэхур зэфӏэбгъэкӏауэ, дахэу къыдбгъэдыхьауэ, уи зы хъуэхъу, уи зы псалъэ зэхэдмыхауэ уежьэжыну къыщӏэкӏынукъым, ди гуапэу дынодаӏуэ. Упсэу. Мы нысащӏэ цӏыкӏу нобэ къытхыхьар, Ялыхь, угъурлы дыдэу къытхыхьауэ къыщӏигъэкӏ. Насып къытхуихьауэ, дахэ къытхуихьауэ, фӏы къытхуихьауэ Алыхьым къыщӏигъэкӏ. Тхьэм хущӏримыгъэгъуэжкӏэ Альбертрэ Фаридэрэ ди гуапэу, дыфӏэфӏу дыкърихьэлӏащи, сытым дей ауэ тлъагъуну, дыкърихьэлӏэну тфӏэфӏщ. Ара? Угъурлы хъуну. нысащӏэ. Алыхьым жиӏэ, Тхьэр арэзы къыпхухъу, уэри дауикӏ дыпхуэмыхъуэхъуауэ дыпежьэжынукъым. Дяпэкӏэ, мис нобэ къекӏуэлӏа дэтхэнэ зы цӏыхуми зы унагъуэми нобэ хуэдэ ӏуэху ирахьэжьа иужь, Зитэ хэмыту а ӏуэхур зэфӏэкӏынукъым жаӏэу, уи цӏэр фӏыкӏэ къраӏуэу Тхьэм куэдрэ уигъэпсэу, Тхьэм уигъэузыншэ, псоми ину ди ӏэгуауэ макъыр ӏэтауэ укъыдогъэблэгъэж. Нтӏэ, адэкӏэ дыкъокӏуатэри, иджыпсту зи чэзу къэсар ӏуэхур къызэрырахьэжьэ лъандэрэ дакъикъэ закъуэкӏэ емытӏысэхауэ, гупсэху зымыгъуэтауэ, ӏуэхур дауэ хъуну пӏэрэ, нысэр дауэ къытхыхьэну пӏэрэ, шыпхъу дыдэ тхуэхъуну пӏэрэ жыӏэу егупсысри, тӏысыпӏэ зымыгъуэтари тхьэмадэм и шыпхъуращи, ӏэгуауэ макъыр ӏэтауэ къыдогъэблагъэ. Къэкӏуатэ мыбыкӏэ, уэри утхьэмадэ шыпхъуу, дауикӏ уи зы псалъэ зэхэтхынщ ди гуапэу. Лъапэ махуэ къытхуихьауэ нысащӏэ цӏыкӏум лъэдакъэр и дыщ къыщинауэ, ӏущрэ щабэу гуащэ тхьэмадэ бгъэдэтын, димыӏэжхэр ахърэт нэху Алыхьым къарит, дунеягъэмкӏэ Алыхьым къимыгъэхъуапсэкӏэ ар зымылъэгъуахэр. Алыхь ӏуэхущ зыри пхуещӏэнукъым. Къубын-щыбын Алыхьым щищӏ, сыкъыздыхьа пщӏантӏэр сыту хуит, сыту ин жу, ахэр зэфэну псы къежэхаӏым иджыри. Алыхьым мыбы лъэбакъуэу къэзычахэр насып защӏэу Алыхьым къаритыж, мыуэдэ гуфӏэгъуэ ӏэджэкӏэ Алыхьым дызыхигъэхьэ, узыншэу фыщыт. Узыншэ Алыхьым уищӏ, зэ уемыжьэжын къэувыӏэт. Утхьэмадэ шыпхъуу, укъыбгъэдыхьауэ, ӏэплӏэ щабэ къепшэкӏауэ, хъуэхъу жыпӏауэ, зэ укъытхуэмыфауэ, зэ умыджэгуауэ, дауэ уежьэжыну? Ди ӏэгуауэ макъыр ину ӏэтауэ, къофэр тхьэмадэ шыпхъури, еуэ си къуэш ехьэжьэт! Узыншэ Алыхьым утхуищӏ, Тхьэр арэзы къыпхухъу, куэдрэ гуфӏэгъуэкӏэ утыкум уэри Тхьэм уригъыхьэ. Нтӏэ, зэрыжытӏащи, тхьэмадэ шыпхъур ӏейуэ гузэващ. Ӏуэхур дахэну пӏэрэ, ӏуэхур екӏуэкӏыну пӏэрэ жиӏэу, дауикӏ, апхуэдабзэу гупсэху зымыгъуэтауэ къытхэтыр гуащэм и шыпхъухэращи, ӏэгуауэ макъыр ӏэтауэ гуащэ шыпхъухэр, гуащэ нысэ закъуэр я гъусэу, шыпхъу дыдэ яхуэхъуа цӏыхубзри я гъусэу, зэгъусэу уэ псори фыкъыдогъэблагъэ. Еуэши! Гуащэм и дыщу, гуащэм и шыпхъухэми къабгъэдэкӏыу фэри фи зы псалъэкӏэ, фи зы хъуэхъукӏэ дыфщогугъ, къеблагъэ. Аращ. Сэ нобэ къытхыхьа нысащӏэ цӏыкӏум сыхуейщ сыхуэхъуну, насыпфӏэ дыдэ хъуауэ, насыпыр къытхуихьауэ, угъурлыуэ мы лъэпкъым хыхьэну, хыхьауэ къыщӏэкӏыну. Лъапэ махуэ къытхуихьауэ, лъэдакъэ махуэ къыщинауэ, къубын-щыбын тхуэхъуну, лъэпкъи зыпыщӏэувар быдэ хъуну, ди лъэпкъым нанэ щыхъуну солъэӏу. Алыхьым жиӏэ, Тхьэр арэзы къыфхухъу. Къывигъэхьа унагъуэм дей фыкӏуэжмэ, фыкъыдыхьэжынщ иджыри зэ. Иджыри зэ нысащӏэм ӏэплӏэ щӏыхуэфщӏын щхьэусыгъуэ къыватауращ. Аращ икӏи тӏэ фэри дыфхуохъуахъуэ. Дауикӏ, нобэ гуащэм и дыщыр дахэ дыдэу фыкъытхэтщ, фогуфӏэ, фогушхуэ. Гуащэм и дыщми дыфхуохъуахъуэ, фыкъыщӏыхэмыхьэн щхьэусыгъуэ фимыӏэу, лъэпкъми щхьэусыгъуэ дахэ куэд яӏэу, фызэкӏэлъыкӏуэу, фызэкъуэту, фызэфӏэмыкӏуэду Тхьэм фигъэпсэу, Тхьэм фигъэузыншэ дэтхэнэ зыри. Ӏэгуауэ макъыр ӏэтауэ гуащэ шыпхъухэр фыкъыдогъэблэгъэж, узыншагъэ быдэ псоми Тхьэм къывит. Нтӏэ, адэкӏэ дыкъокӏуатэри, зэрытщӏэщи, адыгэм Унэишэ цӏыкӏум, унэишэм нэмыщӏ, унэишэ цӏыкӏу жиӏэри зыгуэр диӏэщ. Унэишэрат цӏыхубзхэр нысащӏэм щыбгъуэдыхьэращ, зрагъэцӏыхуращ, унэишэ цӏыкӏур лъэпкъыр, цӏыхухъур щыбгъуэдыхьэращ. Нобэ хьэщӏэщым щытщӏкӏэ, ӏуэхуитӏри зэгъусэу тщӏымэ, нэхъ екӏу хъуну къыщӏэкӏынщ, жари апхуэдэу нэхъыжьхэм я унафащи, иджыпсту утыкум къыдогъэблагъэ тхьэмадэ къуэшхэр я унагъуэхэр я гъусэу. Еуэ, шы макъамэр ехьэжьэ! Къеблагъэ, Фэлотэ, къеблагъэ, дыножьэ, дыныпоплъэ! Фэлотэ, дыножьэ, дыныпоплъэ, фыкъакӏуэ, фыкъытхыхьэ! Еуэ, ши! Алыхьым насыпыфӏэ цӏыкӏу фищӏ, гъащӏэ насып фиӏэу, фи акъылыр зэтес хъуауэ дахэу здэпсэун Тхьэм фищӏ. Нанэ Алыхьым тхуищӏ, къубыджыгур Тхьэм тхуищӏ. Фи нэхъыжьхэр фщхьэщыту, куэдрэ пщӏэӏэ мы сабийхэр жьэуасэм щӏэту екӏуэкӏын Алыхьым фищӏ. Насыпыфӏэ цӏыкӏу Тхьэм фищӏ. Узыншэ Алыхьым фищӏ, фыкъакӏуэ, фыкъеблагъэ, фыкъытехьэ, еуэ макъамэм! Лъэпкъми, тхьэмадэ къуэшхэм псоми зыфхудогъазэ. Нобэ Тхьэм и фӏыгъэкӏэ куэбжэр зэӏухащ, пшынэ макъыр къыдэӏукӏыу, нэхъыжьхэм хъуэхъур жаӏэу, щӏалэгъуалэр дыкъафэу, дыджэгуу. Дяпэкӏэ иджыри илъэсищэкӏэ лъэпкъым куэбжэ зэӏуфхын хуей хъумэ, апхуэдэ ӏуэхугъуэ дахэкӏэ фӏэкӏа Тхьэм зэӏувимыгъэх, куэдрэ гуфӏэгъуэ дахэ фиӏэу, хэхъуэ фиӏэу, хэщӏ фимыӏэуэ, дыкъыщӏэфэн, дыщӏэджэгун щхьэусыгъуэ псоми диӏэуэ Алыхьышхуэм нэрылъагъу тхуищӏ. ӏэгуауэ макъыр ӏэтауэ лъэпкъыр фыкъыдогъэблэгъэж, Тхьэр арэзы къыфхухъу. Нтӏэ адэкӏэ, дауикӏ, благъэ дыдэхэм нэмыщӏ иджыри гъунэгъу, жэрэгъу, нысэгъу, хьэблэ, къалэ, къэрал дэтхэнэ зымкӏи къикӏауэ, къытхыхьауэ, къыдэхъуэхъуну, къыдбгъэдыхьэну, нысащӏэм зы псалъэкӏэ зыхуагъэзэну куэд къытхэтщи, и чэзу дахэ къэсащ, псори фыкъыдогъэблагъэ, псори фыкъытехьэ, фи зы хъуэхъу, фи зы псалъэ нысащӏэм къыжефӏэ. Еуэ макъамэм! Нысащӏэм фыбгъуэдыхьэу зы ӏэплӏэ къыщефшэкӏын нобэ нэхърэ нэхъ махуэ дахэ зыми вгъуэтыжынукъым. Фэри фыкъакӏуэ, дыдей фыщымыту фыкъеблагъэ, фыкъеблагъэ. Пщӏэ къытхуэзыщӏам, къытхыхьам, нобэ къыдэхъуэхъум, нобэ къыткӏэлъыкӏуам, къыткӏэлъыжам, къыткӏэлъыджа дэтхэнэ зым фӏыгъуэ Алыхьым къыфхуищӏэ, нобэ хуэдэу махуэ куэд дэтхэнэ зым нэрылъагъуу Тхьэм хуищӏ. Нтӏэ адэкӏэ унагъуэмкӏэ дыкъокӏуэтэжри, унагъуэм дыкъыхохьэж. Унагъуэм зэрытщӏэщ нобэ щауэ папщӏэ иува щӏалэм нэмыщӏ иджыри лъэпкъыр щыгугъыу, лъэпкъым и къуэпсу, лъэпкъыр игъэбэгъуэн хуейуэ, къурагъыр нобэ ирахулӏауэ Тхьэм и фӏыгъэкӏэ пщыкъуэ щыӏэщи, ӏэгуауэ макъыр ину ӏэтауэ пщыкъуэр къыдогъэблагъэ, Еуэ, Аслъэнбек, къеблагъэ! Дауикӏ, щӏалэм сеупщӏат, хъуэхъукӏэ псалъэкӏэ зыхуэбгъэзэну щыжысӏам къызжиӏар мыращ. Нэхъыжьхэм псалъэ жаӏа иужь сэ зыгуэр жысӏэжынкӏэ тӏэкӏу сфӏэемыкӏу, жиӏащ, щэхуу сэ итӏанэ зыхуэзгъэзэжынщ. Аращи, уи гум илъ ӏэфӏыр, уи гум илъ дахэр, уи гум илъ псалъэ щабэр Тхьэм хуэбэгъуауэ унагъуэщӏэм къыхилъхьэж. Ауэ псалъэбзэкӏэ зыкъытхуомыгъэзами, къафэбзэкӏэ зыкъытхуэбгъэзэну нобэ къыптохуэ. ӏэгуауэ макъыр ӏэтауэ, къофэр пщыкъуэр, къеблагъэ, къеблагъэ, еуэчи! ӏуэхугъуэм дыщӏыхэплъэн щхьэусыгъуэр псоми Тхьэм къыдит. Ину ӏэгуауэ макъыр ӏэтауэ пщыкъуэри къыдогъэблэгъэж. Нтӏэ, Зитэ, мис иджы Тхьэм и фӏыгъэкӏэ пщыкъуэри къыщытехьакӏэ, ӏуэхур зэфӏэкӏауэ къыщӏэкӏынщ, нысащӏэр и тӏысыпӏэмкӏэ едгъэблэгъэжынщи, хуэмурэ ӏуэхур къыпытщэнщ. Пэж ар? Пэж. Зыгуэр къытщыгъупщауэ пӏэрэ? Жызори аращ. Къэкӏуати, моуэ псоми зэхэтхыу къыджеӏэт. Хэту пӏэрэ къытщыгъупщар? Гуащэмрэ тхьэмадэмрэ, Науркъан цӏыкӏу. Уей, уэ зэрыпщӏэр сэ сщӏэтэм. Ауэ сэ жызбгъэӏэну ухуейуэрат ар, пэжрэ? Ауэ щыхъуакӏэ къетӏысэхыж-тӏэ, къытщымыгъупщауэ, гуӏэфӏ тещӏыхьыжу къэдгъэнауэ, нобэ псом нэхърэ нэхъ гуфӏэу, псом нэхърэ нэхъ гушхуэу, псом нэхърэ нэхъ гузавэу, ауэ зыми зыкъыдимыгъащӏэу, дауикӏ къытхэтыр гуащэ дахэращ, гуащэ щабэращ, гуащэ дыщэращ. Нобэ ӏуэхур зэгъусэу щытщӏкӏэ гуащэр и закъуэ къэмыкӏуэу гуащэмрэ тхьэмадэмрэ, ӏэгуауэ макъымрэ пшынэ макъамэмрэ ину ӏэтауэ къыдогъэблагъэ. Нтӏэ, флъэгъуащ, гуащэри тхьэмадэри къытехьащ, ӏэплӏэ щабэкӏэ зыкъыхуагъэзащ. Фыщӏэупщӏэнкӏэ хъунщ дэтхэнэ зыр. Дэ псалъэ жыдвгъэӏащ, дэ хъуэхъу жыдвгъэӏащ. Гуащэмрэ тхьэмадэмрэ я псалъэ дыкъыщӏевмыгъэдаӏуэ сыт жыфӏэнщ. Дауикӏ, гуащэмрэ тхьэмадэмрэ япэ дыдэу нысащӏэм жраӏа псалъэр ар зыми зэхихын хуейкъым. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, адыгэм уи быным уехъуэхъужыр ар емыкӏуу къалъытэ. Нобэ Тхьэм и фӏыгъэкӏэ бын дахэ, иджыри зыпхъу дахэ ягъуэтащи, пхъу дыдэ фхуэхъуауэ Тхьэм ар къыщӏигъэкӏ. Сытым дежи фынэжэгужу, фыгуфӏэ, фыгушхуэу, нобэ фызэрыщытым хуэдабзэу, нэхъыкӏэ фымыхъуу, гукӏи теплъэкӏи псэкӏи нэхъ щӏалэ фыхъу фӏэкӏа, абы нэхърэ нэхъ лажьэ фимыӏэу Тхьэм фигъэпсэу, Тхьэм фигъэузыншэ. Жьыпӏэкӏэ фыдэкӏаӏэмэ къыфпэплъэу, фыкъэкӏуэжу илъэгъуамэ къыфпежьэу, си адэ, си анэ жыӏэу зыкъыфхуигъазэмэ, абыр нэхъыбэ фыхуэмейуэ къыщыхъуи нэрылъагъу псоми Тхьэм тхуищӏ. Тхьэм фхуигъэбагъуэ, фи жьауэ, къуитӏыр зэрыщӏэтам хуэдабзэу, мыдэ мы пщащэ дахэри пхъу дыдэу къыщӏэувау Тхьэм нэрылъагъу псоми тхуищӏ. Иджыри зэ гуащэмрэ тхьэмадэмрэ папщӏэ ӏэгуауэ макъыр ину доӏэтри, тхьэмадэри догъэблэгъэж. Ауэ гуащэр къэкӏуатэт моуэ. Дауикӏ, тхьэмадэм къыджиӏащ, Апхуэдиз цӏыхубз абдеж щысыуэ сэ куэдрэ ситыни сфӏэемыкӏущи, тӏэкӏу сикӏыжын жиӏащ, ауэ гуащэм адэкӏэ арэзы фыхуэхъун щхьа. Мыдэкӏэ сыкъоплъэри. Я нэгухэр зэӏухащ, иджы къыпхуэгуфӏэ, иджы къыпхуэгушхуэ, ауэ нысащӏэм ӏэблэ къепшэкӏам теухуауэ арэзы хъуауэ си фӏэщ хъукъым. Аращи, нобэ зэрыжытӏащи, нэрыбгэ цӏыкӏуу къыпхэхъуауэ, нысащӏэу къыпхашауэ, пхъу дыдэ пхуэхъуа пщащэм зэ укъыбгъэдыхьэжрэ, зы ӏэплӏэ щабэ къепшэкӏыжамэ, мис итӏанэ дэтхэнэ зым дигури бгъэзэгъат, ӏэгуауэ макъыр шэщӏауэ укъыдогъэблагъэ. Фӏымрэ дахэмрэ сытым дежи фи зэхуаку дэлъу, ӏеймрэ леймрэ къывэкӏуэкӏыу, фызыкӏэрызычын фимыӏэу Тхьэм фигъэпсэу, Тхьэм фигъэузыншэ. Мис а нетӏэ укӏэрапхэ хуэдэу зэращӏам хуэдабзэу фызыкӏэрыпхауэ фи гъащӏэр Тхьэм ирывигъэхьэкӏ. Ӏэгуауэ макъыр иджыри зэ гуащэр зыцӏыхуу, пщӏэ хуэзыщӏу, фӏыуэ къэзылъагъуу, къехъуэхъуну къыкӏэлъыкӏуа дэтхэнэ зым ину ди ӏэгуауэ макъыр шэщӏауэ къыдогъэблэгъэж. Еуэши! Мис иджы, Зитэ, Тхьэм и фӏыгъэкӏэ унэишэ ӏуэхур зэфӏэкӏащ, нысащӏэри лъэпкъым къыфхыхьэри фэ фщыщ хъуащ. Дяпэкӏэ мис моуэдэу ӏэнэшхуэ, ӏэнэ дахэ щӏэдгъэувэныр, дауикӏ, а нысащӏэр анэ щыхъуну махуэм дежщ. Абы еужьыж, а нысащӏэу нобэ къыфхыхьар нанэ щыхъуа махуэм дей. Уи ижьырабгъумкӏэ къыщыси, сэмэгурабгъумкӏэ къыщыси, къытщхьэщыти, къытхэти, къыдбгъудэти, къыткӏэлъыкӏуаи, къыддэгуфӏи, къыддэгушхуи, хэщӏ димыӏауэ, дыхэхъуа фӏэкӏа зыри нэгъуэщӏ гукъеуэ димыӏэуэ, илъэсищэ дэкӏа иужьи, гукӏи, теплъэкӏи, псэкӏи псори дыщӏалэу, дыкъафэу, дыджэгуу, дыхъуэхъуу, ӏэнэ дыпэрысу, екӏурэ ещхьу зыхуэзэн илъэсищэ дэкӏа иужь Тхьэм псори дыздищӏ. Адэкӏэ нысащӏэр тӏысыпӏэмкӏэ идогъэблэгъэж, гуфӏэгъуэри къыпыдощэ. Еуэши! нысэлъхьэ ӏуэхуу еукӏуэкӏащ, нысашэ ӏуэхуу еукӏуэкӏаӏым, яхь-яшэ зэрыжаӏэм хуэдэу дахэ дыдэу щӏалэгъуалэм зэфӏагъэкӏри, къыдыхьэжауэ щытащ. Иджы щауэри къэшэжын хуейщ, щауэишэж ӏуэхуми и чэзу къэсащи, хьэщӏэщым я лэжьакӏуэхэм дыкъелъэӏунущ, кхъыӏэ, ӏэнэр моуэ утыкум къытхурагъэувэну, щӏалэгъуалэр псори щӏыбымкӏэ дыщӏокӏри, щауэр зэгъусэу къыдошэж. Фынеблагъэ! Щауэ махуэр идошэжрэ! Фыхуэмейрэ, догъэзэжрэ! Фыкъэджэнумэ, фыкъаджэ ди нэхъыжьхэ! Фыкъэмыджэнумэ, докӏуэжрэ! Еуэ пшынауэ! Щауэ махуэр къэсыжащи! Ди нэхъыжьхэр зэ фыкъаджэт жи! Щауэ щӏалэр йопкӏыр йолъыр жи! Фыхуэмейрэ? Нтӏэ, ди нэхъыжьыфӏхэ, ди нэхъыжьыфӏу ди псэхэр, куэдрэ Тхьэм тхуигъэпсэуну дыщӏелъэӏу. Щӏалэгъуалэр дыкъэкӏуэтэжащ, дыкъеблэгъэжащ. Япэу дыныводжэ, фи зы псалъэ, фи зы хъуэхъу зыгуэр зэхэтхамэ, дэри дыкъэкӏуэтэжынут. Фыкъытхуейуэ пӏэрэ, фыкъытпэплъу пӏэрэ, фыкъыдэжьу пӏэрэ? Уей, дынывожьэм икӏи дыныпоплъэм. Дыщӏэхъуэхъуэн щхьэусыгъуэ къэхъуати, иджи дыхъуэхъуам, иджи дыщысам. Тӏэкӏуи дезэшам, ди жьыгъэ фыкъеплъи, мы щӏалэгъуалэ нобэ щауэр тхуэзыхъумэжахэ сыныводжэ. Уей, щауэ махуэу лӏэщӏыгъуэр зей, зекӏуэ кӏуэуэ набдзэр зытехтым я нэхъ дахэ къытхуэзыша. Ди уэщыр дзагуэу, ди кӏапсэр гуанэу, анэр гъыуэ, адэр шхыдэу дыкъызыхэбнащи, къеблэгъэж дыноджэ, къэкӏуэж дыножьэ. Уэ ди нэхъыжьыфӏыр апхуэдэу къыщыджакӏэ, занщӏэу къыддехьэжын и хъуэхъу дахэр зэхэтхауэ, еуэ пшынауэ! Дыныпоплъэ, ди гуапэщ. Атӏэ, ди нэхъыжьыфӏ, Тхьэм и фӏыгъэкӏэ зы хъуэхъу дахэ къыджепӏат, зы хъуэхъубзэ дахэкӏэ дыкъебгъэблэгъэжати, уи хъуэхъуми екӏуу зы щауэ къыпхуэтшэжащ. Уей, екӏу жытӏэнущи, тӏэкӏуи екӏущуи щымыт, схужыӏэну мыра мыбы теухуауэ. Дэ Тэрчкӏэ бгъазэмэ, жыг куэд диӏэщ, Тхьэм жиӏэмэ, ди жыгыфӏэщ. Ауэ а жыгхэр гъэмахуи щӏымахуи удзыфэщ. Сызытепсэлъыхьыр псейкъым, сызытепсэлъыхьыр уэздыгъейкъым, сэ сызытепсэлъыхьыр балий къызыпыкӏэ жыгыр аращ. Мис мыуэдэ мыхъумыщӏэ зыщӏахэм балиймыхъу ирагъэшхыу аращи, мы щӏалэр фоӏэтри а къызэрыщӏыхьам хуэдэу щӏым нэмысу фохьри балиймыхъур ивогъэшх. ӏух диӏэм дэ мыуэдэ щауэ! А балиймыхъу къыщыпэщэщам щыгъуэ сытыт яжепӏауэ щытар жыӏэжи? Уей, пцӏыкӏухэ ягъэщыпыжынум а тхьэмыщкӏэм. Ауэ щыхъуакӏэ, Щыпэ зи хабзэр убзэрабзэр цӏыхубзыр аращи, уи лъакъуэ цӏыбэр, уи ныбэ чейр домыгъэлъагъуу, уи нэр хъэрахъэрэ уи щхьэр мыхъейуэ ӏуфх мыдеж. Ауэ дэ ди щауэр апхуэдэкъым. Дэ ди щауэр ефэмэ удафэ, и фэр дахэ хъууращи, ауэдэ щӏалэ диӏэмэ къытхуэфшэж, набдзэ къурашэу дзэшхуэр зезышэ ди щауэ лъапӏэ, къакӏуэ къытхыхьэж, дызэрызэбгъэжьар куэд хъунщ. Къафшэ щауэр. Ауэ щыхъуакӏэ, еуэт сэ макъамэм си къуэш! Мы хъыбар дагъэщӏат, нетӏрей щӏалэм балий куэдыӏуэ ирагъэшхауэ къыщӏидзыжащ. Арат икӏи, мыдэкӏэ тӏэ дэ ди щауэ махуэ дауэду пӏэрэ зэрыщытыр жытӏа, ди пшынауэ ӏэзэ жаӏа. Хэт пшынауэ ӏэзэ щыжысӏам, уей, сэрам жери утыкум къиуват, мыри занщӏэу къытхуэшэжащ. Дэ ди щауэм ещхь хуэдэщ, ауэ дэ ди щауэр и пыӏэр тӏэкӏуи ауэдэ дубгъунлъэкъым, ауэ и ӏэпэ, пшынэ ӏэпэр мэщащэ, езыр зытещэщкъым. И пшынэ гъуагъуэр мэгъуагъуэ, мэщатэ, езыр ещэтэхкъымэ. Мы къытхуэфшар шышхуэм зезышэн, дзэшхуэ зезымышэщ. Муэдэ щауэ игъащӏэм диӏакъым, зэрыжысӏам хуэдэу дэ ди щауэр ефамэ удафэ, и фэр дахэ хъууращи, ӏуфх мыр, ӏуфх мыдежми, щӏэфши зыхуейр хуэвгъазэ. Дызыхигъэзэрыхьыну мурад ищӏауэра мыбы? Фызыхигъэзэрыхьынурати, зыхуейр хуэвгъазэ, зыхуейм хуэмызэмэ, зэвгъэзэхуэжи вгъэгъуэлъ. И пшынэ ӏуфх мыр. макъамэ зыхедгъэзэрыхьынщ. Еуэ-тӏэ! Нтӏэ, ди нэхъыжьыфӏхэ, ди нэхъыжьыфӏу ди псэхэ, емыкӏу дыкъэвмыщӏ, щӏалэгъуалэри тӏэкӏуи дыкъафэ, дыджэгу, дыгушыӏуэ дыкъекӏуэтэжащ. Адыгэ ӏэнэ лъакъуищ ирыдогъэкъу, ещанэу дыныводжэж, фи зы хъуэхъу дахэкӏэ, фи зы псалъэ дахэкӏэ дэри дыкъевгъэблэгъэж. Уей, дэ къэджэнкӏэ Тхьэм жиӏэмэ демызэшын, ауэ ди шынэхъыщӏэхэ, дывгъэгубжьымэ, ди джэдыгур къызэзгъэдзэкӏыну аращ. Мы дэ ди щауэ махуэр. Ди щауэ махуэу набдзапцӏэ, екӏэпцӏэ цӏынэ къытхуэпшамэ дгъэгъуну, пхъэ гъуа къытхуэпшамэ дгъэсынущ. Ди фадапэр мэсысыр, сысын гуэр уиӏыжрэ жыру щытмэ, мыдэ къакӏуэ къытхуэкӏуэж. Щауэ махуэр къэсыжакъэ, уойра, зыхуэтшэжыр уой нэхъыжькъэ, ой, уарайда, баре Ди щауэ махуэу набдзэгубдзаплъэ. Мы шыплъэр щӏэсӏэтам и щхьэусыгъуэр мыращ, нобэ зы лъэбакъуэкӏэ дэ нэхъ гъунэгъу утхуэхъуа, нобэр къыздэсым ди лъэпагъыу ухэлъами, иджы унэкъуэщ утхуэхъуащи, си къуэш лъапӏэ. Мис мы фадэбжьэр тӏыхи, адэкӏэ уи напэ къызэребгъэкӏум хуэдэу тхуэщӏ. Къеблэгъэж. Еуэ макъамэм! Уей, дауи, ди нэхъыжьыфӏхэ, а зэрыжыфӏам хуэдэу, щауэри нэхъыжьхэр абдеж къызэхэсу сэ сеӏубынкӏэ тӏэкӏу емыкӏущи, щхьэщызыхыну къызбгъурытыр, си къуэшым хуэдэу нобэ къызбгъуэдэтым ижьырабгъумкӏэ къыщыт щауэкъуэтым иритынщ, и ӏэфӏагъ и шыугъагъкӏи зэ къыджиӏэнщ. Моуэ зэ еӏубын, ди къуэш. И ӏэфӏагъкӏэ шыугъагъкӏэ дауэ щыт? Нэгъуэщӏ сефакъым жыпӏащ. Нэгъуэщӏ сефакъым жыпӏа. Пщыхьэщхьэ гупсэху къеплъын иджыри. Ауэ щыхъуакӏэ ди нэхъыжьыфӏхэр де батырбжьэри къридгъэкӏуэжынщ. Нтӏэ, дауэщ ди нэхъыжьыфӏхэр фыщӏэупщӏэнщ. Мыдэ мы батырбжьэм модиз иту фэттауэ, зыгуэр итуи къыщӏыдэфтыжа сыт жыфӏэнщ, къарукӏэ фпэмылъэщауэра жыфӏэнщ. Уей, мы сэ слъагъу щӏалэгъуалэр сыхэплъэри, фи чейр къызыгуэзудыр фадэми, фи ныбэр чейуэ къызыгуимыуд Тхьэм и фӏыщӏэкӏэ. Ауэ мы фадэбжьэр къыщысхуашиижакӏэ, уэ мыгъуэ сытӏысыжу сэ сефэжын сӏэри, ауэдэ гурылъ сщӏыжаурат, дэ мыбы дефэ щхьа дыудэфэнукъым, ауэ мы дэ фхуэтшияр щауэбжьэм нэмыщӏ батырыбжьэщи, мыр зэвгъэдзэкӏыжрэ ткӏуэпс къимынэху фытхуефамэ ди гуапэт, Ауэ щыхъуакӏэ къакӏуэт къэӏэбэжи иджыри зэ. Еуэт макъамэ! Абы ипи хуагъэщӏыхукӏэ моуэ фыкъафэми ди гуапэ щӏалэгъуалэр тӏэкӏу дытевгъэу. Хъущмэ, си къуэш, фалъэри пшхыну мыбы? Фӏы къытхуарэзы ди нэхъыжьыфӏхэр? Мис а япэу къызэрыфӏэрыдгъэхьэжам хуэдэу, сытым дежи чепсымрэ фадэмрэ зэтрикъутэу, ерыскъыр нобэ хуэдэу ӏэнэм къещэщэхыу, щӏалэгъуалэр дэнэ дыщымыӏами, сыт зыхэдмыгъэзэрыхьами, ди нэхъыжьхэр жьантӏэм фыкъыдэсрэ хъуэхъу дахэкӏэ дыкъевгъэблэгъэжу, фи ӏэнэгур хыщӏу, ӏэнэ лъакъуэр щӏыщӏу Тхьэм фытхуигъэпсэу, Тхьэм фытхуигъэузыншэ. Тхьэм фытхуигъэпсэу щӏалэгъуалэр. Нтӏэ, мисыр, нэгъэсауэ къыдэфтыжащ, Тхьэм жиӏэмэ, ӏуэху фщӏэмэ, мис моду нэгъэсауэ фхуэщӏу щӏалэгъуалэ, апхуэдэ щӏалэгъуалэ Тхьэм фытхуищӏ. Мыр мыдежым де тезгъэувэжынщи, иджы зыфхуэзгъэзэнщ. Жэщибл, махуиблкӏэ жыхуиӏэм хуэдэу мы щӏалэм удын имыхьу, жылэм зэрамыхьу, фымыгъэудафэу иджыри къыздэсым фхъумэри мыдей къытхуэфшэжащи, абы нэхъ гугъуехь фимыӏэу куэдрэ Тхьэм фытхуигъэпсэу. Фи лъэ дыщӏэвгъэплъащи, фи лъэ щӏэплъэм и гум зиӏэту, и щхьэ лъагэ иригъэӏэту ауэдэ щӏалэгъуалэ махуэ фытхуэхъуну Тхьэм жиӏэ. Фи ӏэнэр лъакъуищу, хьэщӏэ къешалӏэу, лӏы унафэу, фэр тету, гъуэгу дахэ фыздытеувэрэ гъуэгу дахэ фытету щӏалэгъуалэр Тхьэм фигъэпсэу. Зекӏуэ фыкӏуамэ, къытхуэфхьыр набдзэ зытетым я нэхъ дахэу, фызыкӏэрыщэщымэ, фызэрыбагъуэр щауэхъурылъхуу, мис ауэдэу фытхуэпсэуну. Уардэунэжьрэ вызукӏыпӏэ хьэщӏэкӏуапӏэу, лэгъунибгъу зыбгъурыту, яку итыр фи унэшхуэу Тхьэм фигъэпсэу. Узыншэ Алыхьым фищӏ ди нэхъыжьыфӏ, хьэтӏэ дэри зы упщӏэ закъуэ диӏэжщ. Нтӏэ. Мыдэ жэщибл-махуиблкӏэ фыкъэта жыпӏащ. Хэти и ӏур тӏэкӏу игъущыкӏауэ, хэти тӏэкӏу къэмэжэлӏауэ дызэхэтщ. Мыдэ мы пшынауэм нэмыщӏ, ар ирикъуащ. Нтӏэ, аращи, зыгуэр тӏэкӏу тхуэвгъэхьэзырауэ пӏэрэ, хьэмэ занщӏэу дежьэжыну дэри? Уей, сыфхэплъуратэм. Уа мыгъуэ, нобэ къежьа щӏалэгъуалэм хуэдэу пӏэрэ мыр, жысӏэу сыныфхэплъурат. Хьэгъуэлӏыгъуэ кӏуамэ, ныбэ фӏэкӏа ӏуэху ямыӏэу, ӏэнэм пэрытӏысхьэрэ шхэнрэ ефэнрэ фӏэкӏ нэгъуэщӏ ӏуэху зэрамыхуу, щауи къафӏэмыӏуэхужу, утыку дахи яфӏэмыӏуэхужу ауэдэу пӏэрэ жысӏэри сыгузавэри сыфхэплъу арати, Тхьэм и фӏыщӏэкӏэ фыауэдэкъым. Дэри мыдей ди ӏэ мащӏэр куэд фщыхъуну Тхьэм жиӏэ. Ди ӏэнэ къытекӏыу зы шхыныгъуэ гуэр фхуэдгъэхьэзыращи, феплъмэ, фӏухуэмэ, ди гуапэщи, зэвгъэгъуэтыж, ӏуэху зэфӏэкӏам теухуауи фӏыуэ дахэу дызэхэкӏыжыну Тхьэм жиӏэ. Мы щауэм иӏыгъыр сэ солъагъу, мы щауэм щхьэрыгъри солъагъу. Дэ мыдей дыкъыщытӏысакӏэ, нэхъыжьыпӏэ къытхуагъэфащэу дыкъыщытӏысакӏэ, пыӏэ тщхьэрыгъын хуейти, тщхьэрытӏэгъащ. Мы щауэм пыӏэ щӏыщхьэрыгъыр дэри зы лъэбакъуэкӏэ нэхъ гъунэгъу къытхуэхъуауращи, бжесӏэну мыращ, акъылыр мис акъылкӏэ мы жьантӏэр къыпхуагъэфащэу, ауэ ныбжькӏэ къыплъымысу укъытхэтыну Тхьэм жиӏэ. Адэкӏэ мыр зэптын хуей хабзэм хуэший, адэкӏэ зыхэфшиенур фи лъэдакъэращи, Тхьэм лъэдакъэ махуэ тхуищӏи, гъуэгу махуэ Тхьэм фытриухуэ. Узыншэ Алыхьым къытхуищӏ къригъакӏуэт. Зы псалъэ закъуэкӏэ зыхуэдгъэзэжынщ хуит дыкъэфщӏмэ. Дыныводаӏуэ, Зэрытлъагъущ, нобэ ди щауэ махуэм и къуэши, и ныбжьэгъуи куэд къекӏуэлӏащ мы ӏуэхугъуэм. Жыдмыӏами хъунут, ауэ жытӏынщ. Адыгэлӏ и пыӏэ уеӏусэн зэрыемыкӏур псоми ящӏэ. ӏуэхур зэтезыкъутэнрэ емыкӏу къэзыхьынрэ зы яхэткъым Тхьэм жиӏэмэ. Ауэ зэрыцӏыкӏу лъандэрэ, зыгуэр хуамыгъэгъуа щыӏэмэ, къафэ джэгукӏэ хуагъэгъуу, и дамэм сабэ тӏэкӏу трищӏамэ, тратхъунщӏыкӏыж хуэдэурэ зэрызехьэшхуэ къимыкӏыу, емыкӏу къыхэмыкӏыу дыкъафэ дыджэгуу дебжьэжмэ, дауэ уеплърэ? Зэрызехьэ дыхуейкъым, дызыхуейр зэхьэзэхуэщ, Тхьэм жиӏэмэ. Зэрыжыпӏащи, ӏуэхур зымыкъутэу, я пэр трамыкъутэу, пыӏэр щхьэрамыуду, ямыгъэудафэу ӏуфшыжын хуейуэращи, Тхьэм къыдигъэхъулӏэ. Зэрыжаӏэри мыращ, нобэ укъытегушхуэу мыбы нэс укъашэжащ мыбыхэми, дауикӏ ӏуэхур зэрызэфӏэкӏам щхьэ уагъэгушхуэу, ауэ сабэр птрахыу мы утыкум урахужынущи, девгъэплъ а ӏуэху дахэми. Гъуэгу махуэ! Махуэр къэсыжащи! Лъагъуныгъэм фӏыуэ иракӏуэ на. Нобэ ӏуэху ежьар дахэу екӏуэкӏын Алыхьым ищӏ. Лъэпкъитӏыр лъэпкъыжь Алыхьым фыздищӏ. Псори зигу къикӏа ныбжьитӏым мураду ящӏыр зэхъулӏэн Алыхьым ищӏ. Нобэ лъакъуэ цӏыкӏу хэфшар, лъакъуэ цӏыкӏу Керуф ди унагъуэ фыкъихьауэращи, Хьэсэн, гъуэгушхуэ хъуауэ гуфӏэгъуэкӏэ зэкӏэлъыкӏуэн лъэпкъитӏыр Алыхьым фищӏ. Лъэпкъыр зыгъэгушхуэн а ныбжьитӏыр Алыхьым ищӏ. Мы хъыджэбз цӏыкӏу къызэрытхыхьэ лъандэрэ насыпкӏи гуфӏэгъуэкӏи узыншагъэкӏи фӏы и лъэныкъуэкӏэ зыкъыхигъэзат жу угъурлу къытхыхьауэ Алыхьым жигъэт. Уей угъурлым, ар зи нэӏу уей угъурлы нэӏу хъужауэ мыкӏуэжу гумрэ псэмрэ дыхьуауэ хуэдэщи, нобэ гуфӏэу зэрыщытым хуэдэу я гъащӏэр гуфӏэу зэхэтын Алыхьым ищӏ. Мис нобэ псори дызэхуэсар гуфӏэгъуэщ, ныбжьыщӏэ цӏыкӏуитӏ зэрыгъуэтари, Алыхь щымыгъуэжын ищӏ, лъэпкъым мы цӏыкӏур иджыри къэс дэ тхэтамэ, дауэ иджыри къэс дызэрылъэмыта жыхуэм апхуэдэу къыщӏэкӏын Алыхьым ищӏ. Мис къызыхэкӏа лъэпкъым псомикӏи дыщэм хуэдэу телъази, фэрикӏи хуэдэу хъуну Иджы мыпхуэдэ гуфӏэгъуэкӏэ мыпхуэдэ нэхъыбэ дызэхуэзэн Алыхьым ищӏ, а цӏыкӏуитӏым Алыхь нанэ дадэ здэхъун Алыхьым ищӏ. Фэм. Фи пщыхьэщхьэ фӏыуэ, фи пщыхьэщхьэ фӏыуэ ди ныбжьэгъу лъапӏэхэ, ди нэхъыжьыфӏхэ, ди къуэшхэ, ди шыпхъухэ. Нобэ ди махуэшхуэщ, нобэ ди гуфӏэгъуэшхуэщ. Мы ди гуфӏэгъуэм къеблэгъа дэтхэнэ зым ину иджыри зэ сэлам гуапэ фыдох, берычэт бесын вжыдоӏэ, фэ фи ӏуэху фи дэлъ къэвгъанэу, дэ ди ӏуэхуфӏыр, дэ ди ӏуэху дахэр къыддэфӏыгъыну, дэ вгъэпсынщӏэну фыкъызэрытхуеблэгъам теухуауэ. Нтӏэ зэрытщӏэщ, зэрызэхэтщӏыкӏщ, муслъымэн диным и нэчыхьыр ятхащ. Адэкӏэ а нэчыхьыр зыкъутэжын, а нэчыхьым зэран хуэхъун щауэмрэ нысащӏэмрэ я зэхуаку зэи Тхьэм къыдимыгъыхьэ. Къэнэжауэ иджыри зы ӏуэху дахэ диӏэщ, ар Урысей къэралым и нэчыхьыращ. А ӏуэхур тхуригъэкӏуэкӏыну, тхуигъэпсынщӏэну, тхуигъэдэхэну къытхуеблэгъащ зы пщащэ дахэ. Сытым дежи щӏэращӏэрэ фӏэрафӏэу езыр утыкум ихьэу, и теплъэ дахэм укъыдихьэхыу, и бзэр зэпэщауэ, насып дахэ куэд зыпызыщӏауэ Бетугъэн Заирэ ину ди ӏэгуауэ макъыр ӏэтауэ псалъэ идот. Упсэу, Науркъан. Спасибо. Фэ ӏэнэр мы гупым фыщымыщурэ, ӏэгур нэхъ ину Заирэ папщӏэ. Спасибо. Уважаемые гости, я рада вас приветствовать на торжественной регистрации брака двух близких вам людей. На торжественную церемонию бракосочетания приглашаются Тиуников Альберт и Озова Фарида. I wanna feel this way longer than time. I wanna know your dreams and make them mine. I wanna change the world only for you. All the Уважаемые гости, сегодня мы присутствуем на великолепном празднике любви, празднике единения двух любящих сердец, празднике рождения новой молодой семьи. Из века в век мужчина был плечом, на котором могла опереться женщина. Он был скалой, за которой она была в безопасности. Он всегда стоял между ней и угрозой, принимая удар на себя. Из века в век женщина стояла за плечом мужчины. охраняя его дом и озаряя светом семейного очага. Она была другом, самой близкой душой его в мире. Она всегда была той половинкой, без которой мужчина никогда не будет счастлив. Сегодня вы меняете свою жизнь. Сегодня вы перед свидетелями назовете друг друга мужем и женой. И с этого дня вы никогда больше не будете одиноки. Всегда вспоминайте этот день. Вспоминайте чувства, которые вы сейчас испытываете. Пронесите тот взгляд, которым вы сейчас обмениваетесь через всю свою жизнь. Наступает торжественный и ответственный момент вашей жизни. Перед государственной регистрацией брака позвольте вас спросить, является ли ваше решение о вступлении в брак свободным и искренним? Готовы ли вы создать крепкую и дружную семью, заботиться друг о друге и дать достойное воспитание своим будущим детям? Прошу ответить жениха. Прошу ответить невесту. В соответствии с Семейным кодексом Российской Федерации, с вашего взаимного согласия, в присутствии ваших свидетелей, ваш брак регистрируется. Приглашаю жениха и невесту скрепить семейный союз подписями. 2 октября 2019 года в полном соответствии с Семейным кодексом Российской Федерации по вашему взаимному решению и согласию отделом ЗАГС ваш брак зарегистрирован. И в силу предоставленных мне законом полномочий в присутствии ваших гостей и близких я вас объявляю мужем и женой. Уважаемые гости, на ваших глазах образовалась новая красивая семейная пара Тиуниковых. Дорогие молодожены, мне очень приятно вас сегодня поздравить, пожелать вам мира, добра и любви в вашем доме. Альберт и Фарида, насколько счастливым будет ваш семейный союз, зависит только от вас, от вашей любви, доверия и понимания друг друга. Пусть семья ваша будет крепкой, дружной и счастливой. Пусть в стенах вашего дома всегда звучат только теплые, искренние слова. Пусть сбываются все ваши мечты. Пусть рождаются вам на радость дети. Пусть ваш дом будет полной чашей и посещают его надежные друзья и желанные гости. Дорогие супруги, в этот торжественный, волнительный день сегодня с вами ваши друзья, родные и самые близкие вам люди, ваши родители. Они с волнением ждут этот день, готовятся к нему, и этот волнительный момент сегодня наступил. За то семейное счастье, которое вы сегодня обрели, за этот праздник, который мог сегодня состояться, за теплые руки, за добрые сердца, за то, что они вас вырастили, воспитали и передали вам самое дорогое, что у них есть, родительскую любовь, вы обязаны своим родителям. И какими бы событиями ни была насыщена ваша жизнь, найдите время, чтобы выслушать их мудрый совет. И тогда гордость и уважение вашей семьи продлятся на многие поколения вашего рода. Я еще раз вас поздравляю с рождением вашей семьи. Ну а сейчас, следуя прекрасным старинным традициям, в знак любви и супружеской верности друг другу, прошу молодых обменяться обручальными кольцами. Сегодня в Кабардино-Балкарской республике Российской Федерации родилась еще одна молодая, красивая и, мы надеемся, самая счастливая семья. Давайте все дружно поприветствуем бурными овациями рождение семьи Теуниковых. Испокон веков на Кавказе главой семьи является мужчина. И в удостоверение факта регистрации хочу вам, Альберт, как главе семьи, вручить ваш первый семейный документ – свидетельство о заключении брака. Поздравляю вас! Желаю вам с честью и с достоинством пройти по жизненному пути. Те чувства, которые вы сегодня испытываете друг другу, желаю пронести через всю свою совместную жизнь. Ну и чтобы теперь к вашему свидетельству почаще прибавлялось свидетельство о рождении ваших детишек. Альберт, сила мужчины, верности своему семейному долгу. Я тебе желаю быть настоящим хозяином в доме, заботься о благосостоянии семьи, будь хорошим отцом своим детям, береги и уважай свою супругу. А сила женщины Фарида в ее мудрости. От тебя зависит в доме атмосфера тепла, любви и уюта. И я тебе желаю быть доброй, заботливой женой. Помогай ему советом, добрым словом. Почитай и уважай его родителей. И ты тогда займешь самое достойное место в его роду. Зи лъэпкъ, зи къупщхьэ, зи унагъуэ бэгъуэн, ефӏэкӏуэн Тхьэм уищӏ, Альберт. Унэр зыгъэунэри, благъэр зыгъэблагъэри цӏыхубзырщ. Фаридэ дахэ, унэр уигу, жьэгур уи псэу, гуащэ-тхьэмадэкӏэ уӏэсэу, щхьэгъусэкӏэ угумащӏэу, хужылэм хуэдэу благъэр пхъумэфу, фӏыр къыбдэхъуу, хъуэхъуэ фи унэм илъу, фызэрымылъагъум фызыхуэзэшу, илъэс куэдкӏэ фыздэпсэуну сынывохъуэхъу, фӏыуэ фызэрылъагъу, фызэрыгъэпэж, Тхьэм пщӏэ фыздищӏ, насыпыфӏэ дыдэ Тхьэм фищӏ. Я вас поздравляю. Уважаемые родители, я также вас хочу поздравить с днем бракосочетания ваших детей. Пусть их союз вам принесет только радость. Ну а сейчас, уважаемые гости, все желающие могут поздравить молодых с законным бракосочетанием. Зи чэзу къэсар ӏэнэращ, хъуэхъуращ икӏи. Тхьэм и фӏыгъэкӏэ ӏэнэшхуэ щытщ, цӏыхушхуэ къекӏуэлӏащ, дыхъуэхъуэнущ, дыкъэфэнущ, дыджэгунущ нобэ иджыпсту ди ӏэгуауэ макъымрэ макъамэмрэ ину ӏэтауэ ди ныбжьыщӏитӏыр я тӏысыпӏэмкӏэ идогъэблагъэ. ӏэгур нэхъ ину! Адэкӏэ щӏалэгъуалэ щытри, зыхэтри, щӏэкӏари, къыщӏыхьэжари, псори ди ӏэнэхэм дотӏысыж, хъуэхъумрэ ӏэнэмрэ къыпыдощэ, ди ӏэнэр, ди ерыскъыр, кӏыхь, махуэ, бэв псоми Тхьэм тхуищӏ, фыкъеблагъэ, зывгъэпсэху, фыкъафэ, фыджэгу, ди гуфӏэгъуэ дахэр къыддэфӏыгъ. Ди благъэр тлъагъун зэдгъэцӏыхужри дыщӏыхьауэ. Нтӏэ, зи ӏуэху зыхэтыр гуфӏэгъуэ зи гуфӏэгъуэ кӏыхь Алыхьым ищӏ, махуэ Алыхьым ищӏ. Щӏалэмрэ хъыджэбзымрэ мурад яӏэу, яӏэти, я мурадыр къехъулӏати, псэукӏафӏэ Алыхьым здищӏ. Фи лъэпкъым нанэ цӏыкӏу Алыхьым дищӏ, хъыджэбзри гъащӏэ кӏыхьу, гъащӏэ кӏыхь Алыхьым ищӏ, быныфӏэ Алыхьым ищӏ. Лъэпкъ багъуэ Алыхьым фхуищӏ. Мис я Дайанэ, мис мыр къызыӏэтари Алыхьым куэдрэ къащхьэщигъэт лъэныкъуитӏымкӏи. Хъыджэбзымрэ щӏалэмрэ яфӏ я дахэ щхьэкӏэ ди фэщ. Псо. Дэ ди нэхъыжьыр Сэхъухэри и цӏэ Мышэ тхьэмадэ хуэхъуам и ныбжьэгъу и гъунэгъущ. Мыдкӏэ Къэралбий и гъунэжхэри тхьэмадэ хуэхъуам и адэм и адэшыпхъум и къуэ. Да. Гурыӏуа? Мыдкӏэ Хьэпащӏэхэр и цӏэр Алик гуащэ хуэхъуам и дэлъхущ. Гуащэ хуэхъуам. Мыдкӏэ Володя тхьэмадэ хуэхъуам и къуэш нэхъыжьщ. Теунщхэр дыдей Володя. Нэхъ главнэу, нэхъ япэ иту тхьэмадэ хуэхъуа Вадик. Унагъуэ зейри къыдэщыгъуа. Мыдкӏэ цӏэкӏэ щымыӏэну Володя и щхьэгъусэ Фатима. Адэкӏэ я кум дэтыр Вадик, ну, тхьэмадэ хуэхъуам и шыпхъу нэхъыжьщ. Света. Нэхъ гуащӏэ дыдэу нэхъ псори зи ӏэмыщӏэ илъыныр гуащэ хуэхъуам измыращи. Мадинэ, ӏейуэ тэмэм. Аркӏэ къыщӏэсым Ахьмэд. Мадинэ и шыпхъум и къуэщ ар. Сэ теунщхьэ сэрей, си цӏэр Валерий. Иджыри щӏалэ думыгъэцӏыхуа. Хьэмыщ, Хьэмыщ абы фи усэу щӏыхьа. Дэ сыщӏу, фи усэу щӏыхьа. Абы сэ щӏыхьа. Нтӏэ, сэри ди лъэныкъуэкӏэ занщӏэу псори фэзгъэцӏыхун. Сэ Уэза сырей, си цӏэр Хьэсэнщ, благъэ фхуэхъуэ щӏалэм зэкъуэш бынура. Мыкӏэ щытыр благъэ фхуэхъуэ щӏалэра, и цӏэр Адэлбий, хъыджэбзым и адэра. Акӏэ къыщытыр Ныбэжь аей, и цӏэр Хьэсен, Адэлбийрэ абырэ Ныбэжь Бахъсэн дэста. Зэдэлъху-зэшыпхъум я бынура, ар итӏанэ ущӏэупщӏэнащ. Мыкӏэ къыщытыр Нэфон аей, и цӏэр Нурхьэлий, Адэлбий и малъхъэ, и шыпхъум и щхьэгъусэ. Акӏэ къыщытыр Уэза аей, и цӏэр Руслан, Адэлбий и къуэшым и къуэ. Мыкӏэ къыщытыр Уэза аей, и цӏэр Мартин, зэкъуэш бынура. Мыкӏэ къыщытыр Эльберд аей, и цӏэр Асланщ, хъыджэбзым и анэм и дэлъхура. Нтӏэ, дызэрыцӏыхуу Тхьэм ищӏ ныбжьыщӏитӏым нобэ зэхэтха, зэхьэлӏа, ӏэджэрэ зэхьэлӏащ ахэр. Дэ япэу нобэ дызэрыцӏыхуращи, дызэрыцӏыху гуфӏэгъуэ Алыхьым дилъхьэ, Алыхьым дилъхьэ. Нанэ Алыхьым тхуищӏ, чэнджэщакӏуэ къыхуэкӏуэу мы Уэзахь жыпӏата. Уэзахь. Япхъу теунчэ къатшэри зыжь хъуащ. Мыуэзэжу теунчу илъэсищэ дэкӏа нэужь мыуэдэ хъыбарыфӏи джауэ зэхэсхын Алыхьым дищӏ. Алыхьым ищӏ, фэри дэри дыӏуэтхьэбзащӏэращи, дэри абыхэм я гуфӏэгъуэ слъагъун Алыхьым дищӏ. Алыхьым жиӏэ. Куэдрэ гуфӏэгъуэ дахэ. Уи бокалыр псы ӏэфӏкӏэ къемыудэкӏмэ. Абы щыдаӏым стэкан. Иджы фылъэгъуа, иджы фэдгъэцӏыхуа, зыфэдгъэцӏыхуа, фыкъэцӏыхуа, фи гуапэу пӏэрэ? Мыр щхьэж имыстыр тетхауэ Ухабэ мыхъуну щыту ауэ. Арани, фытлъэгъуащ, дыгъэлъэгъуащ, ди гуапэт фытлъэгъуну фыкъэцӏыхуну ди гуапэти, фыкъэцӏыхуат, иджы уей зыхъуэхъу зищӏэфӏэкӏыну. Пожалуйста. Хэмыту. Адэ-анэр зыкъуэту лъэныкъуитӏым абы япкъ ямерегуви иридахыу гъащӏэ яӏэу Дэри ӏыхьлыри лъэпкъри Алыхьым хэнатым ищӏкӏэ. Зы лъэпкъым лъэпкъитӏым куэд зригъэубыда, куэд зрагъэлъагъужа, нобэ къапщтэми. Алыхьым куэдрэ фӏыкӏэ зыхуэзэн, дахэкӏэ зыхуэзэн дищӏ. Абы япкъ икӏакӏэ я дахэкӏэ куэдрэ зехьэлӏэн Алыхьым дищӏ. ӏэфӏ дякум дэлъу, гуфӏэгъуэ дяпэм дэлъу, дызэрымылъагъуу дызыхуэзэшу щӏа гъащӏэ насып зыкӏэлъыкӏуэн лъэпкъ Алыхьым дищӏ. гуапэу сефэнущ. Уей куэд си гум илъын, ауэ псори ису зыуи схузэпыщэнкъым. Алыхьым жиӏэу щытмэ, и лӏыр зэрымыпхъащӏэу зэрыцӏыху абы ещхьу хуэмурэ зэригъуэтын. Мис дысынут. Хабзэр ауэдэщи, пщӏантӏэ акӏэмкӏэ зэхэзехуэн дащӏа. Мы зэзмэчыну ищӏэтэкъым, зыгуэр ищӏэтэкъым, ауэ дэ фи хабзэм тету фекӏуэкӏ жари, ауэдэу ящӏауэрати, ди хабзэ къыдэфӏыгъар, мис нэхъыжьхэр дгъэщӏагъауэ, нэхъыжьхэр цӏыхум зыгуэр жыфӏэри, абыхэм сэлам фрихужын. Сэ зыгуэрым Алыхьым фхуигъэузыншэ, гуфӏэгъуэкӏэ куэдрэ дрихьэлӏэн Алыхьым дищӏ. А ныбжьыщӏэхэм ягу къыдэкӏакӏэ зыгуэркӏэ, сытми быдэу благъэ зэрыгъын, Володя жари зы лъэпкъым лъэпкъитӏым къызэрыудари, гуфӏэгъуэ ди зэхуаку дэлъу куэдрэ зэкӏэлъыкӏуэну Алыхьым дищӏ. Узыншэ Тхьэм фищӏ, абы нэхъ фӏыгъуэ лъэпкъ фимыкӏэ сыху хуит фызощӏ. Фи пщыхьэщхьэ фӏыуэ, ди ныбжьэгъу лъапӏэхэ, ди хьэщӏэ лъапӏэхэ. Ину сэлам гуапэ фыдох, нобэрей фи гуфӏэгъуэр гуфӏэгъуэ кӏыхь Тхьэм фхуищӏ. Альберт си къуэш гуапэу сынохъуэхъу. Жьы Тхьэм фыздищӏ, щӏэблэ узыншэ куэд Алыхьым къывит. Ди гуапэу ди гуфӏэгъуэ пшыхьыр адэкӏэ ди макъамэ щабэхэмкӏэ къыпыдощэ. Докӏуэ адэкӏэ. Нэкъулэн жызоӏэри гъащӏэр блызогъэкӏ. Уи сурэтым сеплъымэ, си пщӏыхьым ухэмыкӏ. Мэгъагъэр жыгхэр гъатхэм бжьыхьэм пощэщыж. Арщхьэкӏэ си гум уимыкӏыж. Ди уэрамым ущрикӏуэм си гур ныпкӏэлъокӏ. Сынолъэӏур къызэплъэкӏи, уэри зэ къызэплъ. Мы дунеишхуэм уэр нэхъ дахи щызмылъагъу. Сэ щэхуу фӏыуэ узолъагъу. Си псэу Нэкъулэн, си псэу Нэкъулэн жызоӏэри сэ. Дунейр схуэзыгъэдахэ, ар дауэ къозгъэщӏэн? Си псэу Нэкъулэн, си псэу Нэкъулэн жызоӏэри сэ. Дунейр схуэзыгъэдахэ, ар дауэ къозгъэщӏэн? Псэм уи ӏэфӏ зэхищӏэмэ, гур схуэмыубыдыж. Гъащӏэм дызэпищӏэмэ, насыпыр мыкӏуэдыж. Жьы хуабэ къепщэм къызихыжыр уи сэлам. Уэшх щӏыӏэм сыщыхиубыда. Си псэм нэкъулэн, си псэм нэкъулэн жызоӏэри сэ. Дунейр схуэзыгъэдаха, ар дауэ къозгъэщӏэн? Си псэм нэкъулэн, си псэм нэкъулэн жызоӏэри сэ. Дунейр схуэзыгъэдаха, ар дауэ къозгъэщӏэн? Си псэм нэкъулэн, си псэм нэкъулэн жызоӏэри сэ. Дунейр схуэзыгъэдаха, ар дауэ къозгъэщӏэн? Си псэм нэкъулэн, си псэм нэкъулэн жызоӏэри сэ. Дунейр схуэзыгъэдаха, ар дауэ къозгъэщӏэн? Тхьэм игъэпсэу, пщыхьэщхьэ дахэ псоми Тхьэм къывитхэ. Лъэпкъитӏыр ягъэгуфӏащ. Гуфӏэгъуэщ лъэныкъуитӏым дежкӏи уи быныр насыпыфӏэ хъуну плъагъуну, хъыджэбзым и лъэныкъуэмкӏи щӏалэм и лъэныкъуэмкӏи. Ауэ тӏэунейкӏэ лъэпкъым гуфӏэ зыпыщыс. Хэхъуэ диӏэм нэмыщӏыжкӏэ ди унагъуэр къилъхьауэ умыш. Хъыджэбз зимыӏа унагъуэр хъыджэбз къилъхьащ. Я тхьэм уэфӏкӏэ къахыхьауэ, а хъыджэбз цӏыкӏу къыздихьа унагъуэ и пэ дыдэ лъэбакъуэ здишар и гур кӏэрыпщӏауэ. Пщыкъуэ цӏыкӏуиӏыр дэлъху хуэхъуну, нэхъыжь дэсу пщӏэ хуащӏыну. Мы ез цӏыкӏуитӏу мы гъащӏэ щӏэращӏэ здыхэувам, здыхэбэкъуа гуфӏэгъуэ куэд къыхахыну. Схуэдиз гукъеуэ абыхэм гъуэгур щыпэмыувами, здэгушыӏэу Тхьэм ищӏ. Я нэхъыжьыр къыщхьэщыту, я нэхъыщӏэхэр къадэгъуэгурыкӏуэу, нэхъыщӏэжхэр къахуэгуфӏэжу Тхьэм куэдрэ здигъэпсэу ахэр. Нобэ къэкӏуахэм насыпкӏэ къытхуэкӏуауэ, зи гуфӏэгъуэ, зи гум фӏы илъу, мыбы хъуэхъу жызыӏэнрэ зи гум фӏы имылърэ къекӏуэлӏауэ зыщӏа зыхужытӏыным Алыхь къалъигъэсхэр. Хъуэхъур щӏедгъэжьакӏэ, адэкӏэ иужькӏэ къыпытщэнщ. Нтӏэ, зэрытщӏэщ, нобэ щауэ папщӏэ иува щӏалэр Тхьэм и фӏыгъэкӏэ ӏэщӏагъэу къыхихар пшынауэ ӏуэхуращ, джэгуакӏуэ ӏуэхуращ. И ныбжьэгъухэри жэрэгъухэри апхуэдэ защӏэщ, уэрэджыӏакӏуэу, къэфакӏуэу, джэгуакӏуэу нобэ и ӏуэхур къыдаӏыгъыну, дагъэдэхэну къекӏуэлӏахэщ. Абыхэм ящыщщ мис мыдэ мы утыкум къихьа къэфакӏуэ щӏалэхэр. Тхьэм жиӏэмэ, зы къафэ теплъэгъуэкӏэ, зы къафэ дахэкӏэ дэри зэныбжьэгъухэм къабгъэдэкӏыу зыкъыхуэдгъэзэну жаӏащи, ди ӏэгуауэ макъ хуэдвгъэӏэти, къедвгъэгъэблагъэ. Thank you. адэр Шэрджэс Мухьэмэдщ. ӏэгуауэ макъыр ину. Нобэ дызэхуэса ӏуэхур Алыхьым лъэныкъуитӏым фыщӏимыгъэжкӏэ. Благъи, ӏыхьлыи, гъунэгъуи, сыт хуэдэ лъэныкъуэкӏэ щхьэусыгъуэ хъууэ къекӏуэлӏарэ, абыкӏэ нэхъ икӏэкӏэ унагъуэм къримыгъэкӏкӏэ. Дыщогуфӏыкӏ хуабжьу, ди гуапэщ, я щыпэлъагъущ, хъыджэбз цӏыкӏу яӏэм, Мадинэ малӏэри, Алыхь пхъу хуэхъунущ. Нобэ и мызакъуэу дяпэкӏи гуфӏэгъуэкӏэ дызэхуэзэну, псори дызэхуэарэзыу, дышхэну, дефэну, дыщыну, дыщысыну Алыхьым къыдигъэкӏ. Псоми ди щхьэусыгъуэр мыращи, абы дыщыӏам, сыту фӏыщэу дыщыса, иджыри дедгъэзэжарэт жытӏэу Тхьэм дызэбригъэкӏыж. Зэкӏэ аращ. Нобэ ӏуэху ежьар махуэ Тхьэм ищӏ, дэтхэнэ зыми гуфӏэгъуэ дахэ Тхьэм тхуищӏ. Мыдэкӏэ зэпсэ хъуа ныбжьыщӏитӏми зыхузогъазэ, сынывохъуэхъу, фи зэхуакум дэлъ фӏы, дахэ, лъагъуныгъэр зэи дэмыкӏыу, фызэгурыӏуэрэ фызэдэӏуэжу Тхьэм фыздигъэпсэу, гъащӏэ дахэ къыздэвгъэщӏэну Тхьэм жиӏэ. Сэри къызбгъэдэкӏыу зы уэрэд щабэкӏэ къыпысщэну си гуапэщ. Сыкъос псы ӏуфэми уэ сыплъыхъуэу, Си нэгум щӏэтри уи сурэтщ. Гугъапӏэ нэхуу къысщохъу мы псыхъуэр, Псы уэр ежэхми сыбгъэдэтщ. Си щӏалэгъуэр сеплъу блокӏ, Жьыгъэ къосыр си деж махуэ къэскӏи сигу къокӏ. Сыщыблэкӏкӏэ фи деж си щӏалэгъуэр сеплъу блокӏ. Жьыгъэ къосыр си деж махуэ къэскӏи сигу къокӏ. Сыщыблэкӏкӏэ фи деж. Гур къогуфӏыкӏри бгъэм имыхуэу, Мо псышхуэр нэкӏэ сэ щӏызощыкӏ. Арыххэу сфӏощӏыр уэ псым узблихыу, Укъыхэсхыну сэ соӏущыкӏ. Си щӏалэгъуэр сеплъу блокӏ, Жьыгъэ къосыр си деж махуэ къэскӏи сигу къокӏ. Сыщыблэкӏкӏэ фи деж си щӏалэгъуэр сеплъу блокӏ. Жьыгъэ къосыр си деж махуэ къэскӏи сигу къокӏ. Сыщыблэкӏкӏэ фи деж. Арщхьэкӏэ уехьыр сыплъэщӏэмыхьэу, Уи макъыр сэри зэхэзмыхыж. Гугъапӏэ нэхуу сфӏэщӏа мы псыхъуэр, Псыхъуэ къудейуэ ар къыщӏокӏыж. Псыхъуэ къудейуэ къыщӏокӏыж. Псыхъуэ къудейуэ къыщӏокӏыж. щӏалэгъуэр сеплъу блокӏ. Жьыгъэ къосыр си деж, махуэ къэскӏи сигу къокӏ. Сыщыблэкӏэ фи деж, си щӏалэгъуэр сеплъу блокӏ. Жьыгъэ къосыр си деж, махуэ къэскӏи сигу къокӏ. Сыщыблэкӏэ фи деж. Гукӏи теплъэкӏи сытым дежи фыщӏалэу, Тхьэм фыздигъэпсэу. Нобэ ныбжьыщӏитӏ гъащӏэм теувамэ, Тхьэм яхуищӏ. Щызэхыхьа унагъуэм нэхъ зэрыхьыну, зэрыхьыну. Нобэ кърихьэлӏа псомикӏи узыншагъэ быдэ яӏэну, хыхьа унагъуэм хэхъуэ фӏэкӏа хэщӏэну, гуфӏэгъуэ куэд даӏэту, здэузыншэу гъащӏэ дахэ къэзыгъэщӏэн Алыхьым ищӏ. Мис абы ерыскъы къаӏэтахэр ягъэпэжу, адэ-анэхэр ягъэпэжу, узыншэу куэдрэ гъащӏэ кӏыхь къэзыгъэщӏэн Алыхьым ищӏ. Щӏэблэщӏи Алыхьым щӏэхыу кърипэс. Псоми фи пщыхьэщхьэ узоӏэ. Нобэрей гуфӏэгъуэр гуфӏэгъуэ дахэ, гуфӏэгъуэ кӏыхь Тхьэм хуищӏ. Фӏы гуфӏэгъуэм, дэрэжэгъуэм, узыншагъэм дэтхэнэ зыри Тхьэм зэи фыщимыгъащӏэкӏэ. Уафэ кӏыфӏым къызэпхыпсу вагъуэр къэлыдащ. Абы сэ уэ уи цӏэр ныфӏэсщащ. Мы щӏылъэ хъурейм хъыджэбзу тетым сахэдащ. Лъагъуныгъэ сэ уэ ныпхуэсщӏащ. Уэ сыдэпхьэхащ, си гъащӏэри уэстащ. Мы дунейм теслъагъуэкъым уэр хуэдэ. Си гъащӏэ, си дуней, уэ сыдэпхьэхащ. Си гъащӏэри уэстащ. Мы дунейм теслъагъуэкъым уэр хуэдэ. Си гъащӏэ, си дуней. А уи нэ къуэлэнхэм къыщӏих нурым симыутӏыпщ. Дыгъэм ещхьу ахэр гум къыщопс. Ухэмыту си псэм зэикӏ уэ ухэлъ зэпытщ. Сытым щыгъуи уэ сыногупсыс. Уэ сыдэпхьэхащ, си гъащӏэри уэстащ. Мы дунейм теслъагъуэкъым уэр хуэдэ. Си гъащӏэ, си дуней, уэ сыдэпхьэхащ. Си гъащӏэри уэстащ. Мы дунейм теслъагъуэкъым уэр хуэдэ. Си гъащӏэ, си дуней. Уэ сыдэпхьэхащ, си гъащӏэри уэстащ. Мы дунейм теслъагъуэкъым уэр хуэдэ. Си гъащӏэ, си дуней, уэ сыдэпхьэхащ. Си гъащӏэри уэстащ. Мы дунейм теслъагъуэкъым уэр хуэдэ. Си гъащӏэ, си дуней. Тхьэм фигъэпсэу, ӏэфӏагъэ, гуапагъэ, лъагъуныгъэ Тхьэм фи зэхуаку зэи димыгъэкӏкӏэ. Псэу. Нобэ махуэ зэрыдахэм хуэдэу я гъащӏэ дахэ хъуну Алыхьым ищӏ. Ди гъащӏэр зы тщӏынщи, зэгъусэу дрикӏуэнщ жиӏащи, я мурадыр къехъулӏауэ Тхьэм къыщӏигъэкӏ, тӏуми пӏэщхьагъ тынш ягъуэтауэ Тхьэм къыщӏигъэкӏ, я нитӏыр пӏэхуэцӏэ тыншу иригъэгъуалъхьэ, зэи а сабий щхьэкӏэ хуэныкъуэну Щӏалэ узыншэ яӏэу, бысым щӏалэр я быжыну псэуну щӏадзащи, я мурад къехъулӏэу псэуну Нобэ яӏэмэ, цӏыхуу кърихьэлӏам псоми ди ӏумэкӏэ щыӏэфӏрэ ерыскъы зэефэм иужькӏэ я насыпыр куу Алыхьым ищӏ, лъабжьэ быдэ хъуауэ Алыхьым къигъэхъу. Мадинэ дыдэщ, цӏыху нэсщ. Вадики цӏыхугъэ яӏэу, зэгурыӏуэ я унагъуэм илъу, апхуэдэу щытщ. Мис а унагъуэм хуэфащэу къаша хъыджэбз Нанэ дыдэ Алыхьым лъэпкъ яхуищӏ. Дыкърихьэлӏауэ фӏыгъуэ куэд фӏыгъуэкӏэ, гуфӏэгъуэкӏэ. Фи пщыхьэщхьэ фӏыуэ псоми си гуапэ фызоххэ. Нобэ хъуэхъуу жаӏамрэ хужаӏэнумрэ Алыхьышхуэм кърипэс жызоӏэ, я нэчыхьыр быдэ Алыхьым ищӏ, гуфӏэу гушхуэу куэдрэ Тхьэм здигъэпсэу. Еуэт-жи! Уэшхыу къешхым и ткӏуэпс бжыгъэр пхуэмыбжыну. Гукӏи псэкӏи сэ услъагъуу къыщӏэкӏынущ. Жьыбгъэ къепщэр си пкъым хохьэ, псэр мэгъагъэ. Къысфӏегъэщӏыр уэ уи нитӏым гъащӏэ диӏэ. Жьыбгъэ къепщэр си пкъым хохьэ, псэр мэгъагъэ. Къысфӏегъэщӏыр уэ уи нитӏым гъащӏэ диӏэ. Дыщомыгъауэ си лъагъуныгъэ, дыщомыгъауэ. Мы гъатхэ дахэр сэ къысфӏощӏыр тхуэгъэгъауэ. Балий ӏэрысэм и пщӏащэ гъагъэр полъэлъыжыр. Уэ зым уи ягъэу ди лъагъуныгъэр мэлъэлъэжыр. Балий ӏэрысэм и пщӏащэ гъагъэр полъэлъыжыр. Уэ зым уи ягъэу ди лъагъуныгъэр мэлъэлъэжыр. Еуэт-жи! Хей! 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 Еуэт-жи! Зы! Тӏэу! Щы! Сыхуомыгъадэ, си дахэ дыдэ, сыхуомыгъадэ. Уэ укъагъапцӏэу къыбжезыӏэм я уэрэдыр. Дыкъыздекӏуэкӏыу здэдугуэшым ди насыпыр. Уи лъагъуныгъэм и гуащӏагъэм сэ сесыпэ. Дыкъыздекӏуэкӏыу здэдугуэшым ди насыпыр. Уи лъагъуныгъэм и гуащӏагъэм сэ сесыпэ. Фыпсэу Тхьэр арэзы хъухэ псомикӏ фи унагъуэм берычэтымрэ ӏэфӏымрэ илъу куэдрэ Тхьэм фыздигъэпсэу жызоӏэ. Жьы Алыхьым фыздищӏ. Фыпсэу, узыншэ Алыхьым фищӏ. Добрый вечер. Альбертик, для тебя. Сколько в жизни нами будет пройдено по дорогам света и теней, и вдали от дома, и на родине счастье под ногами матери. И вдали от дома, и на родине счастье под ногами матери. Мама моя, целый мир в твоих ладонях, я за тебя жизнь свою отдам. Мама моя, я ведь даже не достоин припадать твоим ногам. Мама моя, целый мир в твоих ладонях, я за тебя жизнь свою отдам. Мама моя, я ведь даже не достоин припадать твоим ногам. Для тебя, родная, лучшим стану я, лишь бы свет в твоих глазах не гас. Ведь твоя любовь мне свыше данная помогает в самый трудный час. Ведь твоя любовь мне свыше данная помогает в самый трудный час. Мама моя, целый мир в твоих ладонях, я за тебя жизнь свою отдам. Мама моя, я ведь даже не достоин припадать твоим ногам. Мама моя, целый мир в твоих ладонях, я за тебя жизнь свою отдам. Мама моя, я ведь даже не достоин припадать твоим ногам. Аплодисменты нашей мамочке. И куда б меня дорога ранняя не вела бы по судьбе моей, ты всегда на дальнем расстоянии согреваешь теплотой своей. Ты всегда на дальнем расстоянии согреваешь теплотой своей. Мама моя, целый мир в твоих ладонях, я за тебя жизнь свою отдам. Мама моя, я ведь даже не достоин припадать твоим ногам. Мама моя, целый мир в твоих ладонях, я за тебя жизнь свою отдам. Мама моя, я ведь даже не достоин припадать твоим ногам. Мама моя, целый мир в твоих ладонях, я за тебя жизнь свою отдам. Мама моя, я ведь даже не достоин припадать твоим ногам, припадать твоим ногам. Спасибо. Фи пщыхьэщхьэ фӏыуэ, псоми сэлам гуапэ фызох. Ныбжьыщӏитӏым сынывохъуэхъу, узыншагъэ куэду фиӏэу, гуфӏэгъуэ фыщымыщӏэу, Фи пщӏэ нэмысыр лъагэу, гукъеуэ фимыӏэу, фи гъащӏэр кӏыхьу, фи насыпыр кууэ, Тхьэм куэдрэ узыншэу фыздигъэпсэу. Си пщащэ дахэурэ си набдзэ къурашэурэ гум ухэпщӏауэрэ псэр зыхьэхуа. Ущызмылъагъумэ си гур къысфӏилъэтурэ псэм укъелъыхъуэри фӏыщэурэ слъэгъуа. Ущызмылъагъумэ си гур къысфӏилъэтурэ псэм укъелъыхъуэри фӏыщэурэ слъэгъуа. Си къэшэн закъуэурэ гъащӏэм гъусэ пэж схуэхъуа. Псэм ухэпщӏауэрэ гур щхьэ хуимыбзыщӏа. Уи нэ фӏыцӏитӏурэ гур зыхьэхуа. Си къэшэн закъуэурэ гъащӏэр тыгъэ зыхуэсщӏа. Уи нэ фӏыцӏитӏурэ гур зыхьэхуа. Си къэшэн закъуэурэ гъащӏэр тыгъэ зыхуэсщӏа. Си нэгу щӏэтурэ уэрэд пхуэзусурэ гухэлъ щэхухэри сэ пхуэсӏуэтэнщ. Уи макъ жьгъырухэми сыныщӏэдэӏурэ си гъащӏэ гъусэу насып ухэсшэнщ. Уи макъ жьгъырухэми сыныщӏэдэӏурэ си гъащӏэ гъусэу насып ухэсшэнщ. Си къэшэн закъуэурэ гъащӏэм гъусэ пэж схуэхъуа. Псэм ухэпщӏауэрэ гур щхьэ хуимыбзыщӏа. Уи нэ фӏыцӏитӏурэ гур зыхьэхуа. Си къэшэн закъуэурэ гъащӏэр тыгъэ зыхуэсщӏа. Уи нэ фӏыцӏитӏурэ гур зыхьэхуа. Си къэшэн закъуэурэ гъащӏэр тыгъэ зыхуэсщӏа. Уэрщ си гугъапӏэри, мы си насып вагъуэри, си гъащӏэ лъагъуэри нэпс хуэзыщӏа. Псэм уфӏэӏэфӏурэ нэм зыпщимыгъэнщӏурэ гъэфӏэн уэрэдри тыгъэ зыхуэсщӏа. Псэм уфӏэӏэфӏурэ нэм зыпщимыгъэнщӏурэ гъэфӏэн уэрэдри тыгъэ зыхуэсщӏа. Си къэшэн закъуэурэ гъащӏэм гъусэ пэж схуэхъуа. Псэм ухэпщӏауэрэ гур щхьэ хуимыбзыщӏа. Уи нэ фӏыцӏитӏурэ гур зыхьэхуа. Си къэшэн закъуэурэ гъащӏэр тыгъэ зыхуэсщӏа. Уи нэ фӏыцӏитӏурэ гур зыхьэхуа. Си къэшэн закъуэурэ гъащӏэр тыгъэ зыхуэсщӏа. Уи нэ фӏыцӏитӏурэ гур зыхьэхуа. Си къэшэн закъуэурэ гъащӏэр тыгъэ зыхуэсщӏа. Упсэушхуэ жызоӏэ. Фи пщыхьэщхьэфӏ ныбжьэгъу лъапӏэхэ. Си гуапэу сыхуейщ фи пащхьэ нислъхьэну зы уэрэд цӏыкӏу Альбертрэ сэрэ ди ӏэдакъэщӏэкӏыу. Альберт си къуэш лъапӏэ, насыпыфӏэ дыдэ ухъуауэ Алыхьым къыщӏигъэкӏ. Уи ӏэщӏагъэм и хъер куэд Алыхьым уигъэлъагъу. Пситӏ зыхэлъэдам хуэдэу зэхэмыжыжын Алыхьым фищӏ. Алыхьым фыздригъэузыншэ, сынохъуэхъур жи. Тхьэӏухуду си нэ дахэ богъэнэхур си дуней. Уэрэ си гур зыщӏыр махэ, си псэр уэрщ зыгъэпӏейтей. Сэр зыхьэхуу си нэ дахэ, уэрэ зыщӏыр си гур махэ. Тхьэӏухуду сызыгъэгумащӏэ, Уэ зы закъуэрщ си гуращэр. Сэр зыхьэхуу си нэ дахэ, уэрэщ зыщӏыр си гур махэ. Тхьэӏухуду сызыгъэгумащӏэ, уэ зы закъуэрщ си гуращэр. Уи нэ дахэм сыщӏэплъэхукӏэ гуркӏэ сызубгъэн къолъэт. Уи ӏуплъэгъуэм сыщӏэхъуэпсу псынщӏэу махуэхэр долъэт. Сэр зыхьэхуу си нэ дахэ, уэрэщ зыщӏыр си гур махэ. Тхьэӏухуду сызыгъэгумащӏэ, уэ зы закъуэрщ си гуращэр. Сэр зыхьэхуу си нэ дахэ, уэрэщ зыщӏыр си гур махэ. Тхьэӏухуду сызыгъэгумащӏэ, уэ зы закъуэрщ си гуращэр. Ди ныбжьэгъу лъапӏэхэ, джэгур тӏэкӏу дэкӏым щедгъэжьэн иджыпсту дыкъафэӏым. Нэр зытеспӏэм нэгу щӏокӏыр, къызэтесхым уокӏуэдыж. Сыпхуэзэну лъэӏу ныпхуэсщӏым, хьэуэ жыпӏэу уемыжьэж. Сэр зыхьэхуу си нэ дахэ, уэрэщ зыщӏыр си гур махэ. Тхьэӏухуду сызыгъэгумащӏэ, уэ зы закъуэрщ си гуращэр. Сэр зыхьэхуу си нэ дахэ, уэрэщ зыщӏыр си гур махэ. Тхьэӏухуду сызыгъэгумащӏэ, уэ зы закъуэрщ си гуращэр. Сэр зыхьэхуу си нэ дахэ, уэрэщ зыщӏыр си гур махэ. Тхьэӏухуду сызыгъэгумащӏэ, уэ зы закъуэрщ си гуращэр. Сэр зыхьэхуу си нэ дахэ, уэрэщ зыщӏыр си гур махэ. Тхьэӏухуду сызыгъэгумащӏэ, уэ зы закъуэрщ си гуращэр. Тхьэм фигъэпсэу, Тхьэм фигъэузыншэ си къуэш лъапӏэ. Мис апхуэдэу макъамэ куэд, макъамэ дахэ куэд зыхэплъхьэу птхыуэ, уи ӏэщӏагъэм и хъер куэд плъагъуу Алыхьым уигъэпсэу, Алыхьым фыздигъэпсэу. Нобэ псом хуэмыдэу Теунчхэ я унагъуэм гуфӏэгъуэшхуэ илъщ, хэхъуэ яӏэщ. Ялыхь ныбжьыщӏитӏым къалэжьа ӏуэхум хущӏемыгъуэжын ищӏ, адэ-анэ абы щыгуфӏыкӏынуращ, ныбжьыр щӏэкӏуатэкӏэ унагъуэм тӏысыжын хуейуращи, нобэ ныбжьыщӏитӏым дэ ди ныбжьыр нэсауэ унагъуэ дытӏысыжынущ, жаӏэу зигу къэкӏахэр нэхъыжь жьауазым куэдрэ щӏэтын Тхьэм ищӏ. Нтӏэ, зыкъедгъэцӏыхун жытӏэри фыкъыщӏыхьащ икӏи дыхуейт япэ щӏыпӏинкӏэ къыщӏыхьахэм зыкъевгъэцӏыхуну ди хьэщӏэхэм, иужькӏэ езыхэми фэри зыкъывагъэцӏыхуну. Псалъэ фызот. Нтӏэ, диту си гъусэр тхьэмадэ хуэхъуам, тхьэмадэ хуэхъуам и къуэш нэхъыжь Теунчхэ и цӏэ Володя. Адэкӏэ Алик Хьэпащӏэри гуащэ хуэхъуам и дэлъхущ. Адэкӏэ самый главное тхьэмадэ хуэхъуам и щӏалэрэ ди къуэш Вадик жытӏэр. Фи напӏэ цӏыкӏухэр къэфӏэти феплъ, нэ тевмыгъахуэт. Къэбэрдей щыщу Къэбэрдей щыщу урысыцӏэ жаӏэнкӏэ хъунут псоми, ауэ мыгъу тӏуащэ Света. Володя и щхьэгъусэр. Тхьэмадэ хуэхъуам и къуэш нэхъыжьым и щхьэгъусэр. Адэкӏэ Мадинэ. Самый главное, псоми вечный яфӏэмыфӏыр гуащэжьыраӏэ. Гуащэщӏэ хъуащ иджы. Гуащэщӏэ хъуащ. Гуащэщӏэ хъуа. Япэу илъагъура? Япэу Урыс щхьэгъусэм и урысыцӏэр адыгэцӏэкӏэ дилъэфэжащ. Даже япэу илъагъуращи, гуащэщӏэ. Гуащэщӏэхэми первую ялъагъурэ. Мадинэ и шыпхъу Мария. Мира. Тӏэкӏу щыуэсей. Мира. Цӏыхубзым и цӏэр Розэщ, Зэгущыхэ я нысэщ, благъэ фхуэхъуа Адэлбий, Адэлбийрэ мыбы и анэмрэ зэдэлъхузэшыпхъура, зэдэлъхузэшыпхъум къалъхуа Розэ и цӏэр. Мыр лъэпкъым ди нэхъыжь, ди нысэгъущ, Хьэлимэтщ и цӏэр, Уэзыхэ я нысэщ, дызэнысэгъухэщ. Нысащӏэм и цӏэр Назирэтщ, Ныбэжьхэ я нысэщ. Бахъсэней. Бахъсэн дэс Ныбэжь щӏэсати, зыри щӏэмыӏэжей зэгъэпсэлъакъым. Гъэпсэлъам срищхьэгъусэу. Ара. Ар къэпщӏащ дэсыр. Ар къэпщӏащ. Зэдэлъхузэшыпхъум я Благъэ хуэхъуамрэ сэрэ зэдэлъхузэшыпхъум дранысэщ. Алыхьым фигъузыншэ. Танерэ сэрэ. Зэнысэгъу. Шурдумхэ Мерэ, благъэ фхуэхъуа нысащӏэм и анэшыпхъу нэхъыжь. Алыхьым фигъузыншэ. Нысащӏэ дахэ дыдэр Тэнащэхэ я нысэщ, и цӏэр Тамарэщ. Благъэ фхуэхъуа нысащӏэм мыри и анэшыпхъу нэхъыщӏэщ. Алыхьым фигъузыншэ. Мыр благъэ фхуэхъуаращ, езы дыдэра. И цӏэр Танящ. Алыхьым узыншэ дыщ. Мыр Таня и пщыпхъу нэхъыжьщ, и цӏэр Ксенэщ, Зэкӏурейхэ я нысэщ. Мыр Агнесэ, Таня и пщыпхъу нэхъыщӏэ, Нафонхэ я нысэщ. Уэри пользоваться Мыр Таня и нысэгъум и анэщ, то есть сэ си анэщ. Япэщӏыкӏэ си анэщ, япэ Узыншэ Тхьэм уищӏ нысэ. Матайхэ я нысэщ, и цӏэр Фатимэщ. Фатимэ щымыгъупщэн кран звучит. Фатимэ зиӏэщ. Нысащӏэр Эльвирэ, Щоджэнхэ я нысэщ. Таня и шыпхъу нэхъыжьщ. Мыр Аидэщ. Цагъэхэ япхъущ, Аидэщ и цӏэр. Благъэ фхуэхъуа Адэлбий и анэмрэ мыбы и анэмрэ зэшыпхъущ, зэшыпхъуитӏым я бын. Мыр Майе и Бжэныкӏэхэ я нысэщ, Таня и шыпхъу нэхъыщӏэщ. Жаннэ Къущхьэхэ я нысэщ, Таня и шыпхъу двоюроднэ. Езы цӏыкӏур вэзгъэцӏыхунщ. Таня и нысэгъу нэхъыщӏэщ, педагог нэхъыфӏ дыдэу республикэм итхэм ящыщщ. Озовэ Зитэ, пщӏантӏэм дэсыр мыращ. Короче, нэхъыбэр малъхъэ нэхъ Къуажэм пщӏантӏэм дэсыр мыращ. Нобэ ди ди дыдэ уэду къэслъытауращи, фэри фыкъыщӏыхьэри зыкъевгъэцӏыхужащи, ди благъэныгъэр куу Тхьэм ищӏ. Мис мыпхуэдэу ди нэгу зэӏухауэ дызэрызэхуэзам хуэдэу Тхьэм куэдрэ дызыхуигъазэхэр. Куэдрэ гуфӏэгъуэкӏэ дызэкӏэлъыкӏуэн ищӏ. Нобэ гуфӏэгъуэ пшынэкӏэ я пщӏантӏэ зэӏухауэ щытмэ, Теуныкӏ щхьэ гущэкъу уэрэдкӏэ зэӏухын Тхьэм ищӏ я куэбжэр. Алыхьым дыздигъэузыншэхэ нысащӏэхэми къыддэфӏэтам сигу зэгъэнут, кӏыхьлӏыхь зыдмыщӏын щхьэкӏэ жысӏэурэ, благъэ зэхуэмахуэ псори Тхьэм фызыхуищӏ. Сэри зы стакан къызэптам сепсынтэӏэ. Так, нтӏэ моду дощӏ мыдами. Нтӏэ, си насып сэ моду зыми сыхуейщ сэ. Нобэ махуэ ещанэ мэхъу дэ благъагъэ зэзэдубыдрэ. Алыхьым илъэс щищ ищӏ, нэхъыбэж Тхьэм ищӏ. Лъэпкъитӏыр зэфӏэмыкӏуэду илъэс ӏэджэкӏэ бжанэкӏэ лъэпкъыжь хъуауэ еуэкӏын Тхьэм ищӏ. Фэ нобэ щӏыӏэ Фи хъыджэбз фигу къикӏыу пщӏа дэ ди унагъуэ Темрикхэ нытхыхьащӏэ Алыхьыр лъэпкъым нанэ тхуищӏ. Сабийр дунейм къыщытехьэм, ар ирещӏалэ, ирехъыджэбз, тохъуэхъухь, тогуфӏэ. Щӏалэ къыхуэтшау, хъыджэбзым яшау дигъэлъагъу жари, нобэ а ныбжьитӏым я махуэр къэсри, я пӏэщхьагъыр зы ящӏа. Яллахь солъэӏу, гъащӏэ насып къептыну, дахэ къептыну. ӏубын-щыбын пщӏыну, дэнкӏэ ягъазэми, мы зым дерс къытелъым щӏа зы один махуэ щӏа хуэмычэму, я ныбэ ныкъуэу щӏа зы один махуэм псэуну Алыхьым ищӏ. Берчэт Алыхьым къабгъэдилъхьэ жьакуащхьэм, мы зым къэзылъхуауэ зигу къикӏауэ щӏа нобэм дей щӏэтхэр Алыхьым куэдрэ яхуигъэузыншэ. Дэри хэна Алыхьым димыщӏкӏэ, дэ нобэм мис мыдейкӏэ пщӏа дызыхуэза, дызэрыцӏыхуащ, ауэ уей ар мобдей дыщӏэкӏыжу щытмэ, дэ тщыгъупщэжыным, ауэ нэхъ дахэу, унагъуэ дихьауэ, щхьэж унагъуэ дису щӏа ерыскъы здэзышхыу, ӏитӏыр зэрыптхьэщӏэм, зэрыцӏыхухэм жиӏащи, нэхъыбэрэ зрихьэлӏэн, нэхъыбэрэ гуфӏэгъуэкӏэ зэхыхьэн, япкъ къикӏакӏэ зыхуэзэн, ерыскъы здэзышхын Алыхьым дищӏ. Нобэ мыбы лъэпкъ ӏэджэ дызэхуишэса, лъэныкъуэ дапщэкӏэ къапщу щытмикӏ. Узыхуэзэфӏым нэхъыбэр. Дауэ щыт телефоныр всё зэфӏэкӏа, иджы нобэ нэрылъагъуу мис ерыскъы зыдошхри Алыхьым хьэлэл тхуищӏ. Яллахь солъэӏу фӏыкӏэ зыхуэбгъэзэну, дахэкӏэ зыхуэбгъэзэну, ину щӏа куэдрэ гуфӏэгъуэ хэлъу дяку екӏуэкӏын Алыхьым ищӏ дефэнэщ. Схужымыӏауэ къэнами, сэ сщӏэрэ, адэкӏэ щӏа Алыхьым я пщӏэ къыгуилъхьэ, Алыхьым насыпфӏэ тхуищӏ. Щӏакум дэлъын Алыхьым ищӏ. Девочки, Алыхьым жиӏэ. Дызэгуапу, дызэхуэгуфӏэу, дызэрызэхуэзам хуэдэу я гъащӏэр апхуэдэу дэнкӏэ дыщызэхуэмызэм дызэхуэгуапу Алыхьым гъащӏэ дахэу иригъэхьэкӏ. Алыхьым узыншагъэ быдэ псоми къыдит, Тхьэ, ди къэкӏуэныгъэмрэ ди благъагъэмрэ кӏыхь тхуэхъуну, гуфӏэгъуэ тхуэхъуну, къыпищэну, куэдрэ дыузыншэну Тхьэм дищӏ псоми. Псо, псо бюджет. Джабэ гъуанэ пщӏам, ауэ Си хъыджэбзхэм си дамэ лъэныкъуитӏымкӏэ щысхьэр. Си закъуэ сыкъэбгъэнауэ. Жыжьэ фыхъуа? Иужькӏэ лажи дауэ. Гуэзэдисэуи. Абыхэм щхьэусыгъуэ зыкъомым ящӏащ, ауэ Иджыри ӏуэху ӏэджэ зэфӏэбгъэкӏын хуейуэ къыщӏэкӏынщ икӏи мис благъэ фызыхуэхъуауэра фызыхуэгуапэу, дыгушыӏэу щытмэ, дыщӏэгушыӏэр ди бынщ, дыщӏэгушыӏэу щытмэ, дыщӏэгушыӏэр ди щӏэблэра, дэ нэхъыжьым едгъэлъагъу щапхъэращ ахэр зэрыхъунур икӏи Ялыхь щапхъэ зытрахын нэхъыжь Алыхьым дищӏ, ди япэ Тхьэм куэдрэ фригъэт, я дамэр гуэмыхуу а ныбжьыщӏитӏыр гъуэгу зытеувам куэдрэ Тхьэм тригъэт, я нэхъыжьыр къащхьэщыту, узыншэу фыщыт. Бечет месым афыгэ там журналист. Ара. Нтӏэ, нобэ Теунычхэрэ Уэзэхэрэ дызыпэщӏэзыгъэува ныбжьыщӏитӏыр насып гъуэгу теувауращи, я гъуэгур дахэу, захуэу, Насыпыр ябэу, нэхъыжьхэр къехъуэхъуу, щӏэхэр къехъуапсэу, я гъащӏэр щӏэращӏэу, куэдрэ я гъащӏэр хэзыхын. Нобэ зы унагъуэ хъуа ныбжьыщӏитӏым я унагъуэм сэ псалъэр къыщемыкӏуэкӏыу, дэ псалъэр а унагъуэм щытепщэу куэдрэ псэун Алыхьым ищӏ. Дэ псалъэр а унагъуэм щытепщэмэ, зэгурыӏуи яӏэнущ, насыпи яӏэнущ, нэмыси яхэлъынущи, Алыхьу дыкъэзыгъэщӏам дэ псалъэр куэдрэ я унагъуэм тепщэ щищӏ. Нобэ дэ ди хъыджэбз цӏыкӏур фэ фи лъапсэм япэу хъыджэбз цӏыкӏуу къихьауэ жыфӏауращи, ар нысэ мыхъуу пхъу яхуэхъун Алыхьым ищӏ. Къэзылъхуа и анэм ещхьу щытар пхъу ар сэ сысеягъкӏэ жысӏэм, гъащӏэм псори къигъэлъэгъуэнущ. Мис иджыпсту гуфӏэгъуэ ӏэнэ псори дыщысуращи, гуфӏэгъуэм и закъуэкъым, нэгъуэщӏи щыӏэщ. Абы щыгъуэм дей ар здэтӏыгъыфу, здэтӏэтыфу, ари чэзукӏэ фӏэкӏа къытлъымысу Алыхьым куэдрэ дигъэпсэу. Мыдей щыс дэтхэнэ зыри мыбы ерыскъы телъым дыщымыщӏу, ар къэзылэжьу ӏэфӏу зышхыжым ящыщ Тхьэм дищӏ, абы еплъу ар зымышхыфым ящыщ Алыхьым зэи димыщӏкӏэ. Сэ жысӏамкӏэ арэзы псори фефэну. Зыри ивмынэ. Зи махуэ зыгъэлъапӏэхэм сынывохъуэхъу, гъащӏэ дахэ, гъащӏэ кӏыхь Тхьэм къывигъэгъащӏэ. Гукъэкӏыжу сиӏэр псым хэспхъэнти, зыщызгъэгъупщэнти ӏейр къыщӏэздзэжынт. Къызытезгъэзэж си гъащӏэ щӏэншэр, щыуагъэншэу сэ къэспсэужынт. Къызытезгъэзэж си гъащӏэ щӏэншэр, щыуагъэншэу сэ къэспсэужынт. Ауэ пщӏыхьырщ мыр къыщыхъур, гъащӏэ къэбгъэщӏам къимыгъэзэж. Пхузэфӏэкӏым тет дунейм гурыхьу, узыбгъэдэт цӏыхур къагъэпэж. Ауэ пщӏыхьырщ мыр къыщыхъур, гъащӏэ къэбгъэщӏам къимыгъэзэж. Пхузэфӏэкӏым тет дунейм гурыхьу, узыбгъэдэт цӏыхур къагъэпэж. Си ныбжьэгъухэм зэ фи жагъуэ сщӏамэ, къысхуэвгъэгъутэм тобэ къэсхьыжын. Си щыуагъэ псори тхылъу сиӏэгъамэ, гущӏэгъуншэу гъащӏэм хэстхъыкӏын. Си щыуагъэ псори тхылъу сиӏэгъамэ, гущӏэгъуншэу гъащӏэм хэстхъыкӏын. Ауэ пщӏыхьырщ мыр къыщыхъур, гъащӏэ къэбгъэщӏам къимыгъэзэж. Пхузэфӏэкӏым тет дунейм гурыхьу, узыбгъэдэт цӏыхур къагъэпэж. Ауэ пщӏыхьырщ мыр къыщыхъур, гъащӏэ къэбгъэщӏам къимыгъэзэж. Пхузэфӏэкӏым тет дунейм гурыхьу, узыбгъэдэт цӏыхур къагъэпэж. Си къуэшыфӏхэ, си шыпхъу тхьэӏухудхэ, сэркӏэ фэр нэхъыфӏ теткъым дунейм. Цӏыхуфӏ защӏэу псэхэр зыхуэфӏамэ, зэгурыӏуэт тетынур сэтейм. Цӏыхуфӏ защӏэу псэхэр зыхуэфӏамэ, зэгурыӏуэт тетынур сэтейм. Ауэ пщӏыхьырщ мыр къыщыхъур, гъащӏэ къэбгъэщӏам къимыгъэзэж. Пхузэфӏэкӏым тет дунейм гурыхьу, узыбгъэдэт цӏыхур къагъэпэж. Ауэ пщӏыхьырщ мыр къыщыхъур, гъащӏэ къэбгъэщӏам къимыгъэзэж. Пхузэфӏэкӏым тет дунейм гурыхьу, узыбгъэдэт цӏыхур къагъэпэж. пщӏыхьырщ мыр къыщыхъур, гъащӏэ къэбгъэщӏам къимыгъэзэж. Хузэфӏэкӏым тет дунейм гурыхьу, узыбгъэдэт цӏыхур къагъэпэж. Ауэ пщӏыхьырщ мыр къыщыхъур, гъащӏэ къэбгъэщӏам къимыгъэзэж. Хузэфӏэкӏым тет дунейм гурыхьу, узыбгъэдэт цӏыхур къагъэпэж. Ди къуэшыфӏхэ, ди шыпхъу дахэхэ, нобэ унагъуэ хъуа ди къуэш Альберт и нысэщӏэ цӏыкӏум дынывохъуэхъу, ди гупым бгъэдэкӏыу жьы Тхьэм фыздищӏ, къубын-щыбын Тхьэм фыздищӏ. Мыдей къызыхуэса уи къуэш, уи шыпхъу, уи ныбжьэгъу, уи нэхъыжьыфӏхэм псалъэ дахэу, хъуэхъу дахэу къыпхужаӏар минкӏэ гъэбэгъуауэ Тхьэм къыбгъэдилъхьэ, ди гупым бгъэдэкӏыу, ди гупым и нэхъыжь Тимур къыбгъэдэкӏыу, ари къохъуэхъужа, жьы Тхьэм фыздищӏ, жери къыбжиӏэжащи, Тхьэм нобэ псалъэу къыфхужаӏар минкӏэ гъэбэгъуауэ къыфлъигъэс. Еуэ, ди нысэщӏэ дахэр дгъэфӏэну иджысту. Уэ си дахэкӏей, Альберт и дахэкӏей щхьа. Узмылъагъуу махуэр блэкӏым Си гур мэгужьей, ущыслъагъукӏэ си гур хохъуэ, уэр си дахэкӏей. Узмылъагъуу махуэ блэкӏым си гур мэгужьей, ущыслъагъукӏэ си гур хохъуэ, уэ си дахэкӏей. Узмылъагъуу махуэ блэкӏым си гур мэгужьей, ущыслъагъукӏэ си гур хохъуэ, уэ си дахэкӏей. Уей наурина, уей наурина, уей наурина ра. Уей наурина, уей наурина, уэ си дахэкӏей, уэ си дахэкӏей, уэ си дахэкӏей. Эй! Тхьэм фигъэпсэу, узыншэ Тхьэм фищӏ. Салам алейкум. Аращ хабзэ хъунущмэ Казбеккӏэ схъуэжыну хъунущтымэ. Альбертрэ Фаридэрэ гуфӏэу я гъащӏэ Алыхьым зэтригъэхь. Бынкӏэ къулейра къулейри Алыхьым быныфӏэ ищӏ. Я гуфӏэгъуэ куэд Алыхьым зыдигъэлъагъу. Афӏа сэ ди хуэдэу. Пожалуйста. ӏуэхур зэрежьэрэ хъуэхъу куэду яӏэм зыгуэру. Дэри мис мыбы хъуэхъу дахэ жытӏа Алыхьым мы цӏыкӏуитӏыр я насып ӏэфӏу зэхэлъын Алыхьым ищӏ. Мис нобэ фи унагъуэ ихьа хъыджэбз цӏыкӏур Алыхь анэ щыхъун Алыхьым ищӏ абдей. Алыхьым лъэпкъыр зыгъэбэгъуэн Алыхьым ищӏ, дищӏ. А цӏыкӏухэм я гуфӏэгъуэкӏэ куэдыр зыхыхьэн Алыхьым ищӏ ар. Амин, Алыхь мис мыгъуэдэ ӏуэхукӏэ ди бын яшу, ди бын къигъашэу мызауэдэ ӏуэху ӏэфӏкӏэ куэдыр зыхуэсын Алыхьым ищӏ ар. Нобэ ныфхыхьа цӏыкӏур махуэм фи дыгъэу, жэщ фи мазэу. Мис угъурсызыгъэкӏэ ныфхыхьауэ, уэрауэ нэхъ Алыхьым. Фэ фызыхуэдыдэ хуэдэу, фипхъу хуэдэу Алыхьым къыщӏигъэкӏ. Дэ мыдкӏэ дахэу тхэтащ. Мы дунейм хужыпӏэну щымыӏэу а къомыр дэ жытӏэкӏи зыри хъунукъым. А езы цӏыкӏуитӏыр зыгурыӏуэу фэ абы дэвгъэшымэ, зыхуэхъунуращи, Ялыхь а цӏыкӏухэм фи лъэпкъ ягъэбэгъуауэ, Ялыхь дызыхуигъасэ. Мис мыбдеж дызыхуэзэн хуэдэ. ӏэфӏагъкӏэ куэдыр зыхуэзэн Алыхьым дищӏ. Тхьэмахуэ Тхьэм ищӏ. Нтӏэ, сэ сыхуэхъу мы ӏуэхум къызэрежьэ лъандэрэ. Кхъа фытӏысауэ, хьэкӏэ Уэ дэ сыплъагъу, дэ сыплъагъу. Сэ сыщхьэкӏэ хуиту слъагъуу щытын Сэ фыщыту ахэр Сыт щхьэкӏэ? Нтӏэ, псалъэу къежьар, дахэу къежьар Алыхьым екӏуи апхуэдэу ищӏ. Шыгъу-пӏастэр къащтауэ гуфӏэгъуэ игъуэтыр икӏи ныбжьыщӏар щыгъупщэн Алыхьым ищӏ. Абы дерс хэзыхыу яхуэдахэу зыхьэмын Алыхьым ищӏ ар. Мы ӏэнэм деж ялъагъуу, езыхэм берычэт яӏэу, къадэзышхын яӏэу, жьым пщӏэ хуащӏу, щӏэблэ ягъэшхыфу, къыпыщӏыну зэхъуауэ Тхьэм дигъэлъагъу. Ӏэхъадэ зрихар жаӏэ, уэдэ псалъэ. Щхьэусыгъуэ къалъыхъуу зоуэ зыщыхьэну, ауэ апхуэдэ щхьэусыгъуэ ямыгъуэту я гъащӏэ Алыхьым иригъэхь жысӏати, ӏэхъ дэнэ къипха жаӏэ. Алыхьым ар зэрыпсэунур я натӏэм иритхащ, дахэу зыхьэну Алыхьым жаӏэ, абы я щӏэблэкӏэ гуфӏэгъуэ ныш яӏукӏэ зехьэфын Алыхьым дищӏ. Хъуэхъу Алыхьым абы дищӏ, унагъуэ Алыхьым дихьэ, жыпӏэ Алыхьым дихьэ. Дахэ Алыхьым дит, абы ищӏу дызэпсэу сӏамыт. Бер къезгъэжьэфын сэ занщӏэу, ауэ кӏыхь дымыщӏу хъуну щытмэ, сэ мыхэм жаӏэу жыпӏэм икӏи дэ мыбы къыщӏыхьа щӏалэхэр щэ. Зы классым дыщӏэсауэ, дыкъыздэхъуауэ, ди гъащӏэр тхьэгъуэдэ щыӏэри, сэ щеджыхьэщӏа сабий. Си цӏэр Мурадинщ. Дызэкъуэшу зэныбжьэгъуу дыщытуа. Максим Тхьэ и Феликс. Ар мыбы дэсщ, дэсщ, Налшык дэсщ. Мыр анэдэлъхурэ гуащэ хъуа анэдэлъху. Мыр тхьэмадэ хъуа щӏалэ Атеевич и зэфӏэкӏщ. Къэкӏухъуэри сыкъэкӏуэта мырат, игъащӏэкӏэ зэран хуэхъуну, сэбэп хуэмыхъуми икӏи нобэ жиӏа псалъэм гуфӏэгъуэ кърикӏуэн, дахагъэ кърикӏуэн Алыхьым ищӏ. И фэри фыкъытехуам жаӏэу. Дэ ди закъуэ афэжьа. Нтӏэ, Сэри адэкӏэ Дэ ди закъуэ афэщ. Мыдкӏэ мис мыдей нэхъыжьу дыкъезышэжьар Уэзаей и цӏэр Арсен, зэкъуэш бынхэрат. Мокӏэ щытыр Матаей и цӏэр Арсен, благъэ фхуэхъуам благъэрат. Нэфонаей. Арсен. Хьэуэ. Матаей. Нэфонаей и цӏэр Нурхьэлий. Адэлбий благъэ фхуэхъуам благъэу и малъхъурат. Мыр благъэ фхуэхъуа щӏалэра Адэлбий и цӏэр Уэзаей. Мы щӏалэр Уэзаей и цӏэр Мартин, зэкъуэш бынхэрат. Мы щӏалэр Аслан Эльберд Даей хъыджэбз цӏыкӏу яшам и анэм и дэлъхущ. Анэдэлъху. Да. Сэ Уэзазрей си цӏэр Хьэсэнщ, зэкъуэш бынхэрат. Как-то так, Мурадин. Дэ нэхъыжьу цӏыхугъэ и цӏыхуалэщ. Мыбы ухэплъу ставыр тӏожам зимылъэгъуэн. Мурадин жыпӏам щхьэкӏэ. Иджыпсту фщӏа хабзэр ари адыгэ хабзэм щыщу пщӏэ лей. Нэхъыжьыр лъагъун хуей теухуауэ. Ауэдэу куэдкӏэрэ иджыри ещӏэну ахъмищ. Ууейуэ щытмэми, Феликс ейуэ щытмэми, Вадик иджыри инщ. Возможность иджыри моткӏэ зэныбжьэгъуэм иджыри псори зэфӏэкӏа, къэзышэни, яшэни иджыри гуфӏэгъуэкӏэ куэдрауэ, ауэ ещӏэну ахъмищ. Мыдкӏэ Арсен, а нобэ къытхыхьа хъыджэбз цӏыкӏум тӏасар, акъыл уиӏэр Теунитхьэ щагъэбэгъуэн, щигъэбэгъуэн, хабзэ щызыгъэбэгъуэн Теунитхьэ дей иджыри къэс гуп дехьами тпӏани, зейм жаӏэ Теунитхьэ хабзэ зэрахьэм ядызэрихьэну, къалэжьыр къалилэжьу зэкъуэту куэдрэ зэпсэу нэхъ ищӏ. Вадик, нобэ удэ махуэ куэд, а нобэ зэрыбыда щитым яку къита гуфӏэгъуэ куэдрэ слъагъуну фищӏ. Илъэгъуэжь ар къыздищӏ, езы тӏур къыщӏэмыуэжын Алыхьым ищӏ. Езы тӏур зэгурыӏуэу щытмэ, мыбы къекӏуэлӏауэ хъыбар псори зэгурыӏуауэра иджыри зэгурыӏуэну. Фӏыгъуэ куэд Алыхьым кърату. Арсен зэрызэм дефэнщи, щӏалэхэр егупсысыжын. Тӏэкӏуи дыщысащ, хъуэхъу дахэ куэди жаӏащ, псори зэрыцӏыхуащ. Адэкӏэ ди адыгэ джэгум и пӏалъэ къэсащ. Иджы джэгу зыхэшу, зы уэрэд щабэкӏэ, зы уэрэд дахэкӏэ, лъагъуныгъэ гухэлъ уэрэдкӏэ зыкъытхуигъэзэну, нобэ къытхуеблэгъауэ, ди щауэ щӏалэм, ди нысащӏэ дахэм, унагъуэм хуэхъуэхъуэну, гуфӏэгъуэр ядиӏыгъыну, ядигъэпсынщӏэну, джэгуакӏуэ щӏалэгъуалэм, гъуазджэм я лэжьакӏуэхэм ди нэхъыжьу, адыгэ лъэпкъым и набдзэу, дунейм тет адыгэм я цӏыхубэ артисту жыпӏэ хъунущ, сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, дуней псом и уэрэдкӏэ, и къафэкӏэ, и макъкӏэ адыгэр зы зыщӏыжауэ Ди шынэхъыжьу Нэхущ Чэрим утыкум ӏэгуауэ макъыр ину ӏэтауэ къыдогъэблагъэ. Жэщ мазэгъуэ дахэр джэгумэ, фагъуэ цӏыкӏухэр къыдоудж. Адэ жыжьэу пшынэр къэӏумэ, мы си гур гугъэм къегъэуш. Адэ жыжьэу пшынэр къэӏумэ, мы си гур гугъэм къегъэуш. Дахитӏыр сымылъагъужмэ, жэщкӏэ си гум къеущыхь. Лъагъуныгъэр къысфӏэушмэ, ар си гухэлъхэм я пшэкӏухьщ. Лъагъуныгъэр къысфӏэушмэ, ар си гухэлъхэм я пшэкӏухьщ. Жэщ мазэгъуэр щеуджэкӏэ, си гум занщӏэу укъохьэж. Сфӏыблэкӏа насыпыр зэуэ, мы си лэгъунэм къыщӏохьэж. Сфӏыблэкӏа насыпыр Фыздэузыншэну, фыздэунэну, лъэпкъ къупщхьэ фыхъуну Алыхьым жиӏэ. Нобэ фэ фхуэпсэу фи нэхъыжьхэм зэхуэзгъэзэну сыхуейт. Нычхьэ лъэпкъым зэхуэзгъэзэну сыхуейт. Благъэ зыхуэхъуаитӏым зэхуэзгъэзэну сыхуейщи, зэблагъэ зэхуэмахуэ Алыхьым фызыхуищӏ. Нобэ фэитӏум здэфча лъэбакъуэм дунейм тету псэухукӏэ ахэр щӏимыгъэгуфӏэнрэ щӏимыгъэгушхуэнрэ къалъыкъуэмыкӏыу Алыхьу дыкъэзыгъэщӏам я фӏыгъуэ куэд флъагъуу фащхьэщигъэт, факӏэлъигъэпсэухьэ. Мы дунейм тетым ӏей сыхуэзарэт жиӏэу зы цӏыху. Нобэр къыздэсым уэ узыхуэхъуэпсар пӏэщхьагъыу щхьэгъусэу бгъуэтауэ Тхьэм пхущӏигъэкӏ си къуэш цӏыкӏу. Уэри си шыпхъу цӏыкӏу узыщӏэхъуэпсам ӏэкӏэ утеӏэбауэ Тхьэм къыщӏигъэкӏ, фхуэфӏыну, фхуэмэхуэну, къуэбын-щэбын фыздэхъуну, гъащӏэ къэвгъэщӏэным и фӏыпӏэмрэ и ӏэфӏыпӏэмрэ щыздэфшхыфу фыздэузыншэну Алыхьым жиӏэ. Адэ-анэ къэгуфӏэу, ахэм я гур къыхэвмыгъэскӏыкӏыу, насып дахэ, насып гъуэгу, насып куу фыздытеувауэ фыхущӏемыгъуэжыну Алыхьым жиӏэ. Мы щӏалэр и ныбжькӏэ хэмыкӏуэтами, сэ симыныбжьу щытми, пщӏэ хэлъу, гъэсауэ, адэ-анэ тэмэм къызэрыпкърыкӏар плъагъуу дунейм тетщи, сыпхуэгуапэщ, си къуэш, сынохъуэхъу гурэ псэкӏэ. Мазэ бзыгъэу дахащэ, дыщэ щыгъэу вагъуэбэ, псэ къабзагъэр зи фащэ, щӏэджэщагъэр зи щӏасэ, вындым хуэдэр зи набдзэ, бдзапцӏэ хьэлъэр зи плъэкӏэ, кӏэбырыбыр зи фащэ, щабэрыкӏуэ уэ пщащэ. Мазэр зи нэгурэ набдзэ къурашэ, шабзэшэ кӏуэкӏэри зыхуэзгъэфащэ, щабэрыкӏуэкӏэурэ уэ пщащэ уардэ, дахагъэр уэщ зи фащэр уей. Псэр зыхуэусэурэ уэ пщащэ уардэ, хъуэрыбзэ усэкӏэ хъуахъуэ зи хабзэ, пшынэбзэ дахэкӏэ сигу зыхуэусэ, псэ къабзэр уэщ зи фащэр уей. Уэркъ губзыгъуэр зи фащэ, хабзэ зехьэр зи гъащӏэ, щӏым къытепсэр зи мазэ, зэнзэныпсу ткӏуэпс къабзэ, зи щхьэцыгъуэр щӏэкӏуапцӏэ, джэгу зэхэшэ зи хабзэ, зи дэкӏупщӏэ дыщафэ, зыдэгъазэт уэркъ къафэм. Мазэр зи нэгурэ набдзэ къурашэ, шабзэшэ кӏуэкӏэри зыхуэзгъэфащэ, щабэрыкӏуэкӏэурэ уэркъ пщащэ уардэ, дахагъэр уэщ зи фащэр уей. Псэр зыхуэусэурэ уэркъ пщащэ уардэ, хъуэрыбзэ усэкӏэ хъуахъуэ зи хабзэ, пшынэбзэ дахэкӏэ сигу зыхуэусэ, псэ къабзэр уэщ зи фащэр уей. Мазэм ухуэзгъадурэ, дыгъэм упэслъытурэ, дыжьыныч щхьэцыгъуэхэр, ӏэпкълъэпкъ дахэ пкъыгъуэхэр, псэр щӏэгуфӏэ фӏыгъуэхэр, уэзыр сигу илъагъуэр уей. Псэр щӏэгуфӏэ фӏыгъуэхэр, уэзыр сигу илъагъуэр уей. Уэзыр сигу ислъагъуэр уей. Мазэр зи нэгурэ набдзэ къурашэ, шабзэ шэкӏуакӏэри зыхуэзгъэфащэ, щабэрыкӏуакӏэурэ уэркъ пщащэ уардэ, дахагъэр уэрщ си фащэр уей. Псэр зыхуэусэурэ уэркъ пщащэ уардэ, хъуэрыбзэ усэкӏэ хъуахъуэ зи хабзэ, пшынэбзэ дахэкӏэ сигу зыхуэусэ, псэ къабзэр уэрщ си фащэр уей. Псэ къабзэр уэрщ си фащэр уей. Хуэслъагъуныгъэр уэ уэзгъэщхьыжу махуи жэщи зэхохьэж, уэ уэзгъэкӏуни пхуэзгъэфэщэни щызмыгъуэт гъащӏэр псом ещхьэж. Сызэхыумыхым, сызэхыумыщӏэпщэу ди нобэм догуэр ди пщэдейр, ущӏегъуэжынщ гухэлъыр зейр. Сызэхыумыхым, сызэхыумыщӏэпщэу ди нобэм догуэр ди пщэдейр, ущӏегъуэжынщ си гъащӏэр зейр. Сэ пхуэзгъэфащэр къыпхуагъэфащэм зомыгъэпагэ си дуней, сыпхуэгугъафӏэу узгъэфӏэрафӏэу зэдэтхьын дгъащӏэр дахэкӏей. Сызэхыумыхым, сызэхыумыщӏэпщэу ди нобэм догуэр ди пщэдейр, ущӏегъуэжынщ гухэлъыр зейр. Сызэхыумыхым, сызэхыумыщӏэпщэу ди нобэм догуэр ди пщэдейр, ущӏегъуэжынщ си гъащӏэр зейр. Къыдита гъащӏэр щӏэншэ къытфӏэщӏу идохьэкӏыр мы дунейр, а гъащӏэ мащӏэм псэр иричэщӏу лъагъуныгъэм едгъэт пшэлъей. Сызэхыумыхым, сызэхыумыщӏэпщэу ди нобэм догуэр ди пщэдейр, ущӏегъуэжынщ гухэлъыр зейр. Сызэхыумыхым, сызэхыумыщӏэпщэу ди нобэм догуэр ди пщэдейр, ущӏегъуэжынщ си гъащӏэр зейр. Сызэхыумыхым, сызэхыумыщӏэпщэу ди нобэм догуэр ди пщэдейр, ущӏегъуэжынщ гухэлъыр зейр. Сызэхыумыхым, сызэхыумыщӏэпщэу ди нобэм догуэр ди пщэдейр, ущӏегъуэжынщ си гъащӏэр зейр. Хьэйя уэрирэ, хьэйя уэрирэ, ирэ уэридэ дидэрэ, ущӏегъуэжынщ си гъащӏэр зейр, ущӏегъуэжынщ си гъащӏэр зейр, ущӏегъуэжынщ си гъащӏэр зейр. Ди псыхъуэм сыныщӏэдэӏумэ, уи макъыр сфӏощӏ къыхэӏукӏ, къэхъауэ жыг тхьэмпэ цӏыкӏухэр уи цӏэкӏэ къызоӏущащэ. Си нанэу нанэ уэ дыщэ, дунейри уэ схуогъэнэху, насыпыр уэ къызэптащ, дунейри гум илъым дунейри къегъэщӏэращӏэ. Си нанэу нанэуэ дыщэ, дунейри уэсхуогъэнэху, насыпыр уэ къызэптащ, дунейри сыбгъэлъэгъуащ. Хойрэ, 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 си нанэ дыщэ, си нанэ, си нанэ, си нанэ дахэ, си нанэ дыщэ. Си нанэ си псэм хуэзгъэдэу, дуней насып къызэзыт, уи гъащӏэ гъуэгур уэрэду мы щӏылъэм сэ щызоӏэт. Си нанэу си дыщэ пшэплъ, дуней дахагъэр зыхэлъ, сфӏощӏэ нэпсом уралей, уэрщ зыгъэнэхур дунейр. Хойрэ, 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 си нанэ дыщэ, си нанэ, си нанэ, си нанэ дахэ, си нанэ дыщэ. Yes! Вагъуэхэм уахызолъагъуэ, ди губгъуэм уэ узолъагъуэ, уи жьауэм сыщӏэт зэпытуэ, уи нэӏэуэ къыстогъэт. Си нанэу си дыщэ пшэплъ, дуней дахагъэр зыхэлъ, сфӏощӏэ нэпсом уралей, уэрщ зыгъэнэхур дунейр. Хойрэ, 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 ей, си нанэ дыщэ, нанэ, нанэ, си нанэ дахэ, си нанэ дыщэ. Хойрэ, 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 ей, си нанэ дыщэ, си нанэ, си нанэ, си нанэ дахэ, си нанэ дыщэ. Yes! Хойрэ, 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 си нанэ дыщэ, си нанэ, си нанэ, си нанэ дахэ, си нанэ дыщэ. Хойрэ, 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 ей, си нанэ дыщэ, нанэ, нанэ, си нанэ дахэ, си нанэ дыщэ. Нанэ, нанэ, си нанэ дахэ, си нанэ дыщэ. Си нанэ дыщэ, си нанэ дыщэ. Гуфӏэгъуэ хэмыкӏыж хъун лъэпкъ Тхьэм фищӏ, фи къуэ къишэу, фипхъу яшэу нэхъ лажьэ фымылъагъуу мы дунеижьым тезэшэн Тхьэм фищӏ. Фыпсэу. Нтӏэ, адэкӏэ ди джэгум пыдощэ. Упсэу, Чэрим. Сэ! Сэ! Щэ! Сэ! Си псэ жысӏэурэ, фо-фо жысӏэурэ, ар цӏыкӏу жысӏэурэ уи гур схьэхуащ, нэху цӏыкӏу жысӏэурэ, дыщэ цӏыкӏу жысӏэурэ, дахэ жысӏэурэ удэсхьэхащ, фӏыуэ слъагъур уэ зыращ, жэщыр зыгъэнэхур уэращ, уи псалъэ дахэ куэд зэхэсхащ, лэгъунэ пхузэӏухащ. Фӏыуэ слъагъур уэ зыращ, жэщыр зыгъэнэхур уэращ, уи псалъэ дахэ куэд зэхэсхащ, лэгъунэ пхузэӏухащ. Сэ! Yes! Нобэ, Нэкъулэн жысӏэурэ, хьэӏухут жысӏэурэ, зыкъысхуэпхъафӏэурэ махуэр блэкӏащ, дыздэгушыӏэурэ, къыздэкӏуэ жысӏэурэ, уэрэ сэрэ зы дыхъуащ, фӏыуэ слъагъур уэ зыращ, жэщыр зыгъэнэхур уэращ, уи псалъэ дахэ куэд зэхэсхащ, лэгъунэ пхузэӏухащ. Фӏыуэ слъагъур уэ зыращ, жэщыр зыгъэнэхур уэращ, уи псалъэ дахэ куэд зэхэсхащ, лэгъунэ пхузэӏухащ. Сэ! Yes! Фӏыуэ слъагъур уэ зыращ, жэщыр зыгъэнэхур уэращ, уи псалъэ дахэ куэд зэхэсхащ, лэгъунэ пхузэӏухащ. Фӏыуэ слъагъур уэ зыращ, жэщыр зыгъэнэхур уэращ, уи псалъэ дахэ куэд зэхэсхащ, лэгъунэ пхузэӏухащ. Сэ! Нокӏуэ, Еуэ, нунэ! Зэгъусэу! Зэ! Тӏэу! Щэ! Узмылъагъум махуэр блокӏ, сытым щыгъуи сигу къокӏ, къысхуэпщӏауи лъагъуныгъэ, мыдэ си псэм къомэщэкӏ. Сэ згъуэтыркъым уэр нэхъыфӏ, си псэ закъуэ си дуней, къарууфӏэ сызэщыхъыр, уэ зыращ си дахэкӏей. Сэ! Еуэ, нунэ! Пщащэ дахэ наӏуэлэн, сыту тхьэӏухур, гулъытэншэ уэ сыпщӏау, си гур зэгуэмыур. Пщащэ дахэ наӏуэлэн, сыту тхьэӏухур, гулъытэншэ уэ сыпщӏау, си гур зэгуэмыур. Къызэплъмэ сопӏейтей, сымыхъуа апхуэдэу зей, бощӏэр ӏэджи зэрысшэчыр, ауэ уэ йумыгъэлей. Псалъэ гуапэм ущымыс, си псэ закъуэр си дуней, къысхуэгуфӏи мы си гъащӏэр, ухэсхынкъым дахэкӏей. Пщащэ дахэ наӏуэлэн, сыту тхьэӏухур, гулъытэншэ уэ сыпщӏау, си гур зэгуэмыур. Пщащэ дахэ наӏуэлэн, сыту тхьэӏухур, гулъытэншэ уэ сыпщӏау, си гур зэгуэмыур. Я, Аслан! Фыкъеблагъэ, Рустам. Пщащэ дахэ нэкъулэн, гулъытэншэ уэ сыпщӏэу. Пщащэ дахэ нэкъулэн, сыту утхьэӏухур. Гулъытэншэ уэ сыпщӏэу, си гур зэгуэмыур. Епсэ! Щоджэнцӏыкӏухэ, Аслъэн! Ара зэфӏыгъ аткӏэ джэгур пызыщэ, джэгуакӏуэ гуп, Къэбэрдей! Фыкъеблагъэ! Тхьэм уигъэпсэу, си къуэш. Yes! Гум къиӏукӏыр си уэрэду сыщопсэу уи фэщ. Си хэку дыщэу, си хэку уардэу берычэт мыкӏуэщ. Кавказышхуэм укъыщоблэ, дыгъэ нуру Къэбэрдей, зыщымыӏэ уэ пхуэзгъэнэуей. Кавказышхуэм укъыщоблэ, дыгъэ нуру Къэбэрдей, зыщымыӏэ уэ пхуэзгъэнэуей. Гъэбзэрабзэ, адыгэбзэр лъэпкъ дахащэуей. Щыбзэрабзэ удэкӏи пшынэ, псэу си Къэбэрдей. Гъэбзэрабзэ, адыгэбзэр лъэпкъ дахащэуей. Щыбзэрабзэ удэкӏи пшынэ, псэу си Къэбэрдей. Адэжь лъахэу си хэку дахэр си псэм уэ ухэтщ. Си анэбзэу адыгэбзэр си бзэр щисурытщ. Уэ псалъэр къыщӏэзгъалъэу сыпхуэусэ Къэбэрдей, си щӏыналъэ, си псэ, си дуней. Уэ псалъэр къыщӏэзгъалъэу сыпхуэусэ Къэбэрдей, си щӏыналъэ, си псэ, си дуней. Гъэбзэрабзэ, адыгэбзэр лъэпкъ дахащэуей. Щыбзэрабзэ удэкӏи пшынэ, псэу си Къэбэрдей. Гъэбзэрабзэ, адыгэбзэр лъэпкъ дахащэуей. Щыбзэрабзэ удэкӏи пшынэ, псэу си Къэбэрдей. Якши! Фонограмма! Адыгэщӏым нэр пӏэпиху, нурыр къыщхьэщех. Хьэщӏэ къакӏуэмэ дихьэхыу, хабзэ зэӏэпах. Си хэкужьым ижь къыщихум, сыт нэхъыфӏыр мы дунейм, уи псынэпсым ӏэфӏкӏэ сефэуей. Си хэкужьым ижь къыщихум, сыт нэхъыфӏыр мы дунейм, уи псынэпсым ӏэфӏкӏэ сефэуей. Гъэбзэрабзэ, адыгэбзэр лъэпкъ дахащэуей. Щыбзэрабзэ удэкӏи пшынэ, псэу си Къэбэрдей. Гъэбзэрабзэ, адыгэбзэр лъэпкъ дахащэуей. Щыбзэрабзэ удэкӏи пшынэ, псэу си Къэбэрдей. Йоджелбэч! Еса! Гъэбзэрабзэ адыгэбзэр лъэпкъ дахащэуэ. Щыбзэрабзэу дэнкӏи пшынэ, бзэу си Къэбэрдей. Гуэбэкӏыжи! Афанахыжи! Мыр уэрэд жиӏа. зэхэтхащ. Лъагъуныгъэм и макъамэм дызыӏэпишащ. Лъагъуныгъэм и макъамэр ди гум къыщоӏукӏ. Гукӏи псэкӏи дыкъыздофэ лъагъуныгъэ удж. Пщӏыфлъэдакъэ макъ ебгъэщӏу, уи зекӏуэкӏэм псэр хигъэщӏу, сыпкӏэлъыплъурэ зэманыр кӏуащ. Сэ хуэсщӏауэ сщӏат гулъытэм, жезмыӏэфу сихьт укӏытэм, иджы гъащӏэм дызыхуишэжащ. Лъагъуныгъэм и макъамэр жыжьэу зэхэтхащ. Лъагъуныгъэм и макъамэм дызыӏэпишащ. Лъагъуныгъэм и макъамэр ди гум къыщоӏукӏ. Гукӏи псэкӏи дыкъыздофэ лъагъуныгъэ удж. Лъагъуныгъэм и макъамэр жыжьэу зэхэтхащ. Лъагъуныгъэм и макъамэм дызыӏэпишащ. Лъагъуныгъэм и макъамэр ди гум къыщоӏукӏ. Гукӏи псэкӏи дыкъыздофэ лъагъуныгъэ удж. Лъагъуныгъэм и макъамэр жыжьэу зэхэтхащ. Лъагъуныгъэм и макъамэм дызыӏэпишащ. Лъагъуныгъэм и макъамэр ди гум къыщоӏукӏ. Гукӏи псэкӏи дыкъыздофэ лъагъуныгъэ удж. Гукӏи псэкӏи дыкъыздофэ лъагъуныгъэ удж. Yes, sir. Пэрыфэхъринэу ещӏа, моуафэ ӏуфэхэм ныщыхьэщӏа. Уэгумрэ щӏыгумрэ зэпызыщӏа, уи гумрэ си гумрэ щызэрыщӏа. Сыкъыппекӏуэкӏыурэ укъысфӏокӏуэкӏ, зы фӏыгъуэ дахэхэр си гум къыпокӏ. Кӏыхьэуи кӏэщӏуи схузэфӏэмыкӏ, зыкъозмыгъащӏэуи си нэ къыпхуокӏ. Уарэ сэрэ, уарэ сэрэрэ. Уарэ сэрэ, уарэ сэрэрэ. Уарэ сэрэ, уарэ сэрэрэ. Уарэ сэрэ, уарэ сэрэрэ. Yes, sir. Дызыщӏэлъагъур дызэдигугъэщ, гугъэу къэӏэгъуэр дызэдищӏащ. Уэ узигугъэщ, сэ суригугъэщ, сэрэрэ уэрэрэ дызэхуэкӏуащ. Дызыщӏэлъагъур дызэдигугъэщ, гугъэу къэӏэгъуэр дызэдищӏащ. Уэ узигугъэщ, сэ суригугъэщ, сэрэрэ уэрэрэ дызэхуэкӏуащ. Yeah, Hey, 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 hey! Зи зэ ӏуплъэгъуэхэр си щыщӏэгъа, зи зэ жыӏэгъуэхэр къызнэмыса. Си зы шыӏагъэхэр си дзыхэхуа, хузиӏэ фӏыгъуэхэр зыжезмыӏа. Ди пэрыфэхъринэу ещӏа, моуафэ ӏуфэхэм ныщыхьэщӏа. Уэгумрэ щӏыгумрэ зэпызыщӏа, уи гумрэ си гумрэ щызэрыщӏа. Уарэ сэрэ, уарэ сэрэрэ, уарэ сэрэ, уарэ сэрэрэ, уарэ сэрэ, уарэ сэрэрэ, уарэ сэрэ, уарэ сэрэрэ. Yes, sir. Дызыщӏэлъагъур зыщӏэлъагъуэр дызэдигугъэщ, гугъэу къэӏэгъуэр дызэдищӏащ. Уэ узигугъэщ, сэ суригугъэщ, сэрэрэ уэрэрэ дызэхуэкӏуащ. Ди зыщӏэлъагъуэр дызэдигугъэщ, гугъэу къэӏэгъуэр дызэдищӏащ. Уэ узигугъэщ, сэ суригугъэщ, сэрэрэ уэрэрэ дызэхуэкӏуащ. За, то, ша, эй, аса! Ди зыщӏэлъагъуэр дызэдигугъэщ, гугъэу къэӏэгъуэр дызэдищӏащ. Уэ узигугъэщ, сэ суригугъэщ, сэрэрэ уэрэрэ дызэхуэкӏуащ. Ди зыщӏэлъагъуэр дызэдигугъэщ, гугъэу къэӏэгъуэр дызэдищӏащ. Уэ узигугъэщ, сэ суригугъэщ, сэрэрэ уэрэрэ дызэхуэкӏуащ. Сэрэрэ уэрэрэ дызэхуэкӏуащ. Фыдощэ. Си гурыщӏэ щэхур схуэмызагъэу, жэщи махуи си гум имызагъэу, сфӏещӏыр гухэлъыр сэ сэтей. Мы гъащӏэм уэрыншэу сыхуэмей. Уэ си дахэ жэщым дыщэ мазэу, уэ си дахэ махуэм дыгъэгъазэу, уощӏыр си гъащӏэр уэ сэтей. Сыкъыумыгъанэ уэ къудей. Зыми сыхуейӏым уэр фӏэкӏ си дахэ сэ уэ умыхъуамэ сыщӏэпсэуэнур хэт? Си ӏэщ насыпу Тхьэм къызитауэ уэ. Ди нэр зыдэплъэм, ди лъэр зыдэкӏуэм, ди псэр зычысэм, ари дэ ди насыпщ. Гъащӏэр тфӏэмащӏэм, ари дэ ди насыпщ. Yes, я вапнюня. Хей, хей, хей! То, ша, эй, аса! Си насыпыр зыми къезмыгъащӏэ, лъагъуныгъэр псом нэхъ ӏэфӏу гъащӏэм, уэрщ си гупсысэр псори зей. Нэгъуэщӏым зыми сыхуэмей. Си тхьэрыкъуэ пщэхуу си дахащэ, си насыпу си псэм и гуращэ, си лъагъуныгъэр сэ уэращ. Сызыщӏэхъуэпсыр уэ зыращ. Зыми сыхуейӏым уэр фӏэкӏ си дахэ сэ уэ умыхъуамэ сыщӏэпсэуэнур хэт? Си ӏэщ насыпу Тхьэм къызитауэ уэ. Ди нэр зыдэплъэм, ди лъэр зыдэкӏуэм, ди псэр зычысэм, ари дэ ди насыпщ. Гъащӏэр тфӏэмащӏэм, ари дэ ди насыпщ. Yes, sir! Зыми сыхуейӏым уэр фӏэкӏ си дахэ сэ уэ умыхъуамэ сыщӏэпсэуэнур хэт? Си ӏэщ насыпу Тхьэм къызитауэ уэ. Ди нэр зыдэплъэм, ди лъэр зыдэкӏуэм, ди псэр зычысэм, ари дэ ди насыпщ. Гъащӏэр тфӏэмащӏэм, ари дэ ди насыпщ. Зыми сыхуейм уэр фӏэкӏ си дахэ, сэ уэ сыбдэпсэунщ. Си псэ, си дахэ, сэри сыбдэпсэунщ. Ди нэр зыдэплъэм, ди лъэр зыдэкӏуэм, ди псэр зычысэм, ари дэ ди насыпщ. Гъащӏэр тфӏэмащӏэмари дэ ди насыпщ. Гъащӏэр тфӏэмащӏэмари дэ ди насыпщ. Гъащӏэр тфӏэмащӏэмари дэ ди насыпщ. Ислам и Карина Киш, ди ӏэгуауэ макъыр ину. Упсэушхуэ бжыдоӏэ. Зэ уимыкӏыж, зэ уимыкӏыж. Кхъа, зэ фыкъэувыӏэт, фыкъэувыӏэт фэ тӏур. Тхьэмахуитӏ нэхъыбэ хъуаӏым. Мыдэ митӏури зэпсэгъу хъуащи, ди ӏэгуауэ макъыр хуэдвгъэӏэт. Тхьэм куэдрэ фыздигъэузыншэ, Тхьэм фигъэпсэу, фэри фи гуфӏэгъуэ куэд Тхьэм дигъэлъагъу. Упсэу, Науржан, упсэу. Джэгур къыщӏэдгъэувыӏам и щхьэусыгъуэр зыщ. Нобэ мы хьэщӏэщым ерыскъышхуэ къаӏэтащ. Аращи, ерыскъы яӏухуакъым, жари мэгузавэ ар хьэщӏэщыр зейхэр, нэхъыжьхэр. Аращи, кхъа, ӏэнэм нэхъыжь тӏэкӏур фыкъеблэгъэж, фыкъетӏысэхыж, щӏалэгъуалэ дыкъэфэн дыджэгунщ. Адэкӏэ, Тхьэм жиӏэмэ, фыдейкӏи дыныщӏыхьэнурэ, фыдейкӏи зы джэгу щхьэхуэ щытщӏынущ. Фыкъетӏысэхыж. Щӏалэхэр фыбэяу. Аслъэн жиӏэ. Еуэ, Аслъэн! Еуэ, дуней! Эй-са! Е! Теплъэ дахэр зи щӏы кӏапэ сэ усхьынущ Къэбэрдейм. Уи нэплъэгъуэм сыкъегъафэ, сытемыхуэ щӏэхъурейм. Жаӏэ псоми уемыдаӏуэу сэ къызэплъыт дахэкӏей. Къозгъэщӏэнщ насып унагъуэр, уесхьэжьэнщ Джылахъстэней. Уи насыпыр апсэрами уэ умыщӏэ, ди унагъуэр щыдгъэухуэ Къэбэрдейм. Абэлыхьым уэ ухуейуэ къысхуэмыщӏэ, сэ къыздэкӏуи дегъэжьэж Джылахъстэней. Еуэ, Эй, дуней! Пасэуэ бгъафэ. Бахъсэныжь къежэх псыуэрым ди насыпыр кърехьэх. Абы ещхь псыуэр зимыӏэм сыт щыпщӏэнур дуней нэху. Бахъсэн цӏыкӏур къыщежэхкӏэ ди Тэрчыжьым холъэдэж. Псы хъыджэбзым щыхуэупскӏэ егупсыси зыкъэщӏэж. Уи насыпыр апсэрами уэ умыщӏэ, ди унагъуэр щыдгъэухуэ Къэбэрдейм. Абэлыхьым уэ ухуейуэ къысхуэмыщӏэ, сэ къыздэкӏуи дегъэжьэж Джылахъстэней. Еуэ, Аслъэн! Ей, дуней! Къэбэрдейм щымыӏэ фӏыгъуэр къэплъыхъуами гъуэтыгъуейщ. Ди щӏалэфӏхэм яӏэщ лӏыгъэ, укъэсшэну сэ сыхуейщ. Тэрч псы ӏуфэм иӏэ фӏыгъэр къыпхуэбжынкъым дахэкӏей. Дэри тхэлъщ адыгэ лӏыгъэр, уесхьэжьэнщ Джылахъстэней. Уи насыпыр апсэрами уэ умыщӏэ, ди унагъуэр щыдгъэухуэ Къэбэрдейм. Абэлыхьым уэ ухуейуэ къысхуэмыщӏэ, сэ къыздэкӏуи дегъэжьэж Джылахъстэней. Ей-зэ! Уи насыпыр апсэрами уэ умыщӏэ, Абэлыхьым уэ ухуейуэ къысхуэмыщӏэ. Уи насыпыр апсэрами уэ умыщӏэ, ди унагъуэр щыдгъэухуэ Къэбэрдейм. Абэлыхьым уэ ухуейуэ къысхуэмыщӏэ, сэ къыздэкӏуи дегъэжьэж Джылахъстэней. Ей, ей! Тӏуми сывмышэну сыдэкӏуэнущ Къэрэшей. Еуэкӏэ! Кавказ къуршыжьхэр адыгэ пшынэм щӏылъэр зэщӏищтэу поджэж. Уей ӏуащхьэмахуэ псоми тхуэмахуэ сжумарту псынэр къыщӏож. Ойра, адыгэ пшынэри ойра, къыдобзэрабзэри феуэ, ныбжьэгъухэр псори ӏэгу уейжи дызэдоджэгу. Ойра, адыгэ пшынэри ойра, къыдобзэрабзэри феуэ, ныбжьэгъухэр псори ӏэгу уейжи дызэдоджэгу. Ей, дуней! Ди адыгэщӏым псори къохъуапсэр, хьэщӏэхэм кӏуапӏэ уащӏащ. Къэбэрдей лъахэ уэр си нэ си псэр, гуфӏэгъуэу сиӏэр уэращ. Ойра, адыгэ пшынэри ойра, Къыдобзэрабзэри феуэт, ныбжьэгъухэр псори ӏэгу хуежи дызэдоджэгу. Ойра, адыгэ пшынэри ойра, къыдобзэрабзэри феуэт, ныбжьэгъухэр псори ӏэгу хуежи дызэдоджэгу. Эсэ, еуэчи! Зэныбжьэгъугъэр, зэдыдыӏыгъыр, лъэпкъ исхэр псори зэкъуэш. Къыдэзыӏыгъым зэкъуэтыныгъэр, бырыс хьэщӏагъэр егъуэт. Ойра, адыгэ пшынэри ойра, къыдобзэрабзэри феуэт, ныбжьэгъухэр псори ӏэгу хуежи дызэдоджэгу. Ойра, адыгэ пшынэри ойра, къыдобзэрабзэри феуэт, ныбжьэгъухэр псори ӏэгу хуежи дызэдоджэгу. Ей, еса! Аслъэн фыса! Еса! Ойра, адыгэ пшынэри ойра, къыдобзэрабзэри феуэт, ныбжьэгъухэр псори ӏэгу хуежи дызэдоджэгу. Ойра, адыгэ пшынэри ойра, къыдобзэрабзэри феуэт, ныбжьэгъухэр псори ӏэгу хуежи дызэдоджэгу. Адыгэ пшынэри къыдобзэрабзэри, ныбжьэгъухэр псори ӏэгу хуежи дызэдоджэгу. Ойра, адыгэ пшынэри ойра, къыдобзэрабзэри феуэт, ныбжьэгъухэр псори ӏэгу хуежи дызэдоджэгу. Феуэт, ныбжьэгъухэр псори ӏэгу хуежи дызэдоджэгу. Еуэкӏэ, Дэгухэ Каринэ утыкум къыдогъэблагъэр. Упсоски, быдэгъэ махуэ Алыхьым фызэхуищӏ. Вагъуэбэр уэгум щикъухьащи, нэр темызагъэу тоцӏыукӏ. Ныжэбэ си гум укъихьащи, уи макъыр си псэм къыхоӏукӏ. Ныжэбэ си гум укъихьащи, уи макъыр си псэм къыхоӏукӏ. Уэ укъонащ, си нэгу ущӏэту, къытпэщыт гъащӏэм согупсыс. Уздэкӏуэм сокӏуэр уи ужь ситу, ауэ дытетщ дэ гъуэгу зырыз. Уэ укъонащ, си нэгу ущӏэту, къытпэщыт гъащӏэм согупсыс. Уздэкӏуэм сокӏуэр уи ужь ситу, ауэ дытетщ дэ гъуэгу зырыз. Си фӏэщ мэхъужри узигъусэу сыщӏэпейтеймкӏи сыныупщӏ. Къызэпиуду си гупсысэр макъ жыжьэм губгъуэр зэпеупщӏ. Къызэпиуду си гупсысэр макъ жыжьэм губгъуэр зэпеупщӏ. Уэ укъонащ, си нэгу ущӏэту, къытпэщыт гъащӏэм согупсыс. Уздэкӏуэм сокӏуэр уи ужь ситу, ауэ дытетщ дэ гъуэгу зырыз. Уэ укъонащ, си нэгу ущӏэту, къытпэщыт гъащӏэм согупсыс. Уздэкӏуэм сокӏуэр уи ужь ситу, ауэ дытетщ дэ гъуэгу зырыз. Си упщӏэр къонэр жэуапыншэу вагъуэбэм хэту солъагъуж. Къыщӏэх жэуапи щыӏэу жыжьэ, дяку дэлъу уафэр къысщохъуж. Къыщӏэх жэуапи щыӏэу жыжьэ, дяку дэлъу уафэр къысщохъуж. Уэ укъонащ, си нэгу ущӏэту, къытпэщыт гъащӏэм согупсыс. Уздэкӏуэм сокӏуэр уи ужь ситу, ауэ дытетщ дэ гъуэгу зырыз. Уэ укъонащ, си нэгу ущӏэту, къытпэщыт гъащӏэм согупсыс. Уздэкӏуэм сокӏуэр уи ужь ситу, ауэ дытетщ дэ гъуэгу зырыз. Фи пщыхьэщхьэфӏыуэ псоми, еуэщи! Дэнэ, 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 дэнэ укӏуэда? Сытым щхьэкӏэ си дахэ сыкъэбгъэна? Дэнэ, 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 дэнэ укӏуэда? Сытым щхьэкӏэ си дахэ сыкъэбгъэна? Еуэщи! Уей, уей, си дахэ дэнэ укӏуа? Сытым щхьэкӏэ си закъуэ сыкъэбгъэна? Сэр хуэдэ щӏалэ умыгъуэтын, къэбгъэзэжми си дахэ узмыдэшхын. Сэр хуэдэ щӏалэ умыгъуэтын, къэбгъэзэжми си дахэ узмыдэшхын. Ауэри дэри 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 дэра, ауэри дэри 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 дэра, ауэри дэри да дэри да дэра. Уэр щхьэкӏэ си дахэ уэрэдыр стха, еу, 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 ауэри дэра, еуэщи! Яса! Си шым сытесу пшапэм сынос, уи щауэ лъапӏэр сыдеж къынос. И шым къопсыхри сэшхуэ кърех, зэхэдгъэкӏынущи уи шым уэкъех. И шым къопсыхри сэшхуэ кърех, зэхэдгъэкӏынущи уи шым уэкъех. دانا بتوك ودي أفدبزاش نفس رب خاشم لغوفاش فأول سلام ريدة ستكجاش نفس رب خاشم لغوفاش فأول سلام ريدة ستكجاش. يا وأخطأ يا وشي أخطأ سوا. هواري داري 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 دارا، هواري داري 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 دارا، هواري داري دا داري دا دارا. ورش حاجة سيداخة ولا درستا، يو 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 يو، هواري دارا. ورش حاجة سيداخة ولا درستا. يا وشي يا سما. دنا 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 وكودا، سيدم شحال سيداخ سقاب غنا. دنا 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 وكودا، سيدم شحال سيداخ سقاب غنا. يو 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 يو. دنا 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 وكودا، سيدم شحال سيداخ سقاب غنا. هذا جاب زراب زاك وفقد غناقة يا وشي. شمس رسيحة وقم يا حامي دخر يوزقو سسب جامع وشكم وستار زش حرخامة خريد موا زي والشكوامة غوفة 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 عدك خدامر Ей, си дуней, ой, си Къэбэрдей, ей, си дуней, ой, си Адыгей. Яса! Агурши! Агурши! За! Мау! Ша! Ес! Ахуэхэпщӏыпщӏу уэгум ипхъамэ, дыхьэм и бзийхэр зэкӏэщӏипхъамэ, Ринэ ящӏэу щӏылъэм щидзамэ, цӏыхухэм щхьэгъубжэр зэнщӏэу къуадзамэ. Къофэ, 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 адыгэ лъэпкъыр, къофэ мыгуфӏэ нобэ си Адыгейр. Сори, Петершур! Ей, си дуней! къыбдофэ нобэ си Адыгей. Щӏылъэр уафэр уэ къохъуапсэ нобэ си Къэбэрдей. Есэ! Апщи! Мылылъэ губгъуэр псыуэ жэбзамэ, алэр пщӏантӏэр щӏым къиубгъуамэ, цӏыхухэр бзэрабзэу жыгыщхьэм исмэ, мазэм и бзийкӏэ сэлам къыдихмэ. Къофэ, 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 адыгэ лъэпкъыр, къофэмэ гуфӏэ нобэ си Къэбэрдейхэр. Ей, си дуней, ой, си Къэбэрдей, ей, си дуней, ой, си Адыгей. Къафэ гуфӏэ, ӏэгум теуэ нобэ си Къэбэрдей. Дыгъэр мазэр уэ къыбдофэ нобэ си Адыгей. Щӏылъэр уафэр уэ къохъуапсэ нобэ си Къэбэрдей. Есэ! Агурино! Борэным щӏылъэм зыщиубгъуамэ, щӏымахуэ жылэм зиудыгъуамэ, ӏэкуэуэ макъыр уафэу къэӏуамэ, афэрым жиӏэу нанэ тэджамэ, афэрым жиӏэу нанэ тэджамэ. Къофэ, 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 адыгэ лъэпкъыр, къофэмэ гуфӏэ нобэ си адыгэхэр. Къофэ, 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 адыгэ лъэпкъыр, къофэмэ гуфӏэ нобэ си Къэбэрдейхэр. Ей, си дуней, ой, си Къэбэрдей, ей, си дуней, ой, си Адыгей. Къафэ гуфӏэ, ӏэгум теуэ нобэ си Къэбэрдей. Дыгъэр мазэр уэ къыбдофэ нобэ си Адыгей. Щӏылъэр уафэр уэ къохъуапсэ нобэ си Къэбэрдей. Дыгъэр мазэр уэ къыбдофэ нобэ си Къэбэрдей. Хей! Феуэкӏэ бзэрабзэ! Агурино! Амгъэпсоти. Кэуши! Си дахэ щеуэрэда, ар си насып сэ щеуэрэда, си лъагъуныгъэри еуэрэда, си къэшэныр аращ. Есэ! Еуэ, Кавказ щхьэщыгум и акъужь мащӏэм пшэр егъэкӏуасэ гущэуэуи. Си пщӏыхь нэӏуасэу гур зыгъэкӏуасэ си тхьэӏухудыр аращ. Ӏэрыгъуэ пщэхуу зэпсэу цӏыкӏуитӏым зызыхуэгъафӏэ гущэуэуи. Гущӏэм щызгъафӏэу си псэм къэӏэфӏыр си тхьэӏухудыр аращ. А си дахэ щеуэрэда, а си насып сэ щеуэрэда, си лъагъуныгъэри еуэрэда, си къэшэныр аращ. А си дахэ щеуэрэда, адыгэ пщащэ щеуэрэда, зызыгъэусэри еуэрэда, си къэшэныр аращ. Есэ! Есэ! Нэхущ цӏыхухэр махуэщӏэгъакӏуэм екӏурэ къобзэрабзэуэуи. Шынэм и ӏэпэр зыхуэбзэрабзэ си лъагъуныгъэр аращ. Дыгъэр еплъапӏэу сэкурэ ныгъагъэм хуэмурэ зыдэгъазэруэуи. Нанэр и плъапӏэу си гум щызгъафӏэр си тхьэӏухудыр аращ. А си дахэ щеуэрэда, а си насып сэ щеуэрэда, си лъагъуныгъэри еуэрэда, къэшэнырэращ. А си дахэщ еуэрэда, адыгэ пщащэщ еуэрэда, зызыгъэусэри еуэрэда, си къэшэнырэращ. Harina ya warada, harina rina ya warada, harina rina ya warada, harina rina ya warada, harina ya warada. Asida ya warada, asina sitsa ya warada, sita wanagari ya warada, asi gashanrara. Asida ya warada, адыгэ пщащэщ еуэрэда, зызыгъэусэри еуэрэда, си къэшэнырэращ. Еуэскэ! Yes! Тӏэу! Щэ! Yes! Салам алейкум, всем добрый вечер. Альберт, брат наш, на всего самого наилучшего, мы всегда рядом. Браво, танцующим! Анда! Yeah! Псоми зэгъусэу! Бей къутэ бейтан, ори ухъэсэри сыкъэтысэ сыкъэсыкъэкӏа, кӏан сыкъэсыкъэкӏа, инэ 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 хъупӏэ си хъупӏарэ укъэсакъэ хъусэ хъусэ хъусанэ, санэ санэ. Дей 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 баш баш мыхъуэ мыхъуэ баш мыхъуэ Hey, today! Утыгурейщ! Джеки Чан! Джеки Чан! Зэ! Джеки Чан! Щэ! Day, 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 bash, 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 bash. Йоу! Йоу, бара, губара, йоу, бара, губара, йоу, бара, губара, йоу, бара, губара! Yeah! Еу жыдаӏэу, еу жыдаӏэу! Уей, Науркъан сыкъыхоплъэри хуэмурэ джэгур мэщэщэжым. Адэкӏэ? Нтӏэ, дэтхэнэ зы адыгэ джэгур зэрытщӏэщи, зэраухыжыр уджыр. Нобэрей джэгур зыхуэтщӏыжым, адэкӏэ Тхьэм жиӏэм иджыри къыпытщэнущ, ауэ иджыпсту джэгуакӏуэхэр нэхъыжьхэм дей зэщӏыхьэн хуейщи, щӏалэгъуалэм ди япэрей джэгур уджкӏэ зыхудощӏыж, щӏалэ къэфахэм псоми пщащэ зырыз я ӏэблэ доубыдри, екӏурэ ещхьу удж дыкъокӏуэкӏ. Ауэ сэ Альберт, упсэу. Лӏыжь фыкъеджэт. Дэнэ щыӏэ? Къэувыт мо утыкум. Ди нысащӏэ дахэр дэнэ щыӏэ? Фаридэ дэнэ щыӏэ? Къакӏуэт моуэ къэувыт утыкум. Еуэ-тӏэ пшынауэ, ехьэжьэ уджыр. Щӏалэхэр псори фыкъыхыхьэ, псори фыкъыхыхьэ. Лӏымыщ, лӏымыщ, ущымытыт. Ихъуреягъкӏэ щыт цӏыхухэр дивгъэкӏуэт лъэбакъуэ зытӏукӏэ. Псори фыникӏуэт, фыникӏуэт, фыникӏуэт. Утым дихуэми фыникӏуэт. Сами, сами, ностальгия. Абы къыбгъэдэту псори лъэбакъуищэ фыникӏуэтыт. По три шага назад делайте все. Сэмэгумкӏэ! Ижьымкӏэ! Лъэныкъуэмкӏэ! Псори дыгъэува! Дыгъэува! Щӏалэхэм ӏэ сэмэгукӏэ фӏыгъэ псори фыутӏыпщ. Хуэм цӏыкӏурэ фыкъикӏуэтурэ хъуреишхуэ зы дощӏыж. Ди хэку жылэжьхэр уардэ унэжьхэу, ди уафэр къащхъуэу, ди щӏылъэр щхъуантӏэу, ди щӏалэхэр гъущӏыпсэу, ди пщащэхэр псом нэхърэ нэхъ дахэу, ди нэхъыжьыфӏхэм пщӏэ яхуэтщӏу, унэбэ махуэрэ, хэкужь махуэрэ, жылэ махуэрэ Тхьэм дищӏ! Амжия! Еуэ пшынауэ! Тӏысыпӏэм деж зывмыгъэкӏэрахъуэ, зэман куэдыӏуэ ехь. Надя Аслъэн мэмэжалӏэ. Дыкъыщӏэмыфэн, дыщӏэмыджэгун, хъуэхъу щӏыжыдмыӏэн, ӏэнэ дахэ щӏэдмыгъэувын, ӏэнэм дыщӏыпэрымысын, псалъэ дахэкӏэ зыр зым щӏыхуэдмыгъэзэн щхьэусыгъуэ димыӏэу, дэтхэнэ зы цӏыхури, дэтхэнэ зы унагъуэри, дэтхэнэ зы лъэпкъри Тхьэм дигъэпсэу, Тхьэм дигъэузыншэ. Адэкӏэ ӏэнэхэм дыкъемытӏысэхыж щӏыкӏэ, ди джэгур зыгъэдэха джэгуакӏуэхэм псоми ӏэгуауэ макъ ину хуэдгъэӏэт. Адыгэ уей-уей! Адыгэ уей-уей! Адыгэ уей-уей! Нэсрэн тӏысыж! Упсэу пшынауэ! Упсэу бэрэбэнауэ! Упсэу уэрэджыӏакӏуэ пхъэцӏычауэ! Щӏалэхэр Тхьэм фигъэпсэу! Хьэтиякӏуэхэр уей-уей! Иджы ди пщащэхэм папщӏэ псоми ӏэгуауэ макъыр догъэӏэт. Адэкӏэ. Адэкӏэ щауэмрэ нысащӏэмрэ я тӏысыпӏэмкӏэ идогъэблэгъэж. Еуэ, пшынауэ! Агырши! Фи пщыхьэщхьэ фӏыуэ, сэлам гуапэ фыдох, фӏэхъус гуапэ фыдогъэз, гуп махуэ епщэ. Сэ ящхьэщыхыну сыкъыщӏыхьауэ сынэхъыжь хуэдэуи уи цӏэфщмэ. Дауэ зэрыхэзмыгъэщӏар? Уей хэзгъэщӏри ирагъэхъуэжауэ? Е фэ зыри тхэткъым къаймыкъу тӏумыщӏрэ. Нэхъыжьыр ӏэнэм щысу дэ щхьэщыту дефэу дэ Сыкъыпщхьэщыту нэхъ къэсщтэнут, ауэ. Дэ дэри мыбы дыкъыщӏэкӏуар малъхъэр техьэнщ дэри ауэдэу ауэдэ мурад диӏэу дыкъэкӏуауэ арази, мис. Дынывохъуэхъу, насыпыфӏэ фыхъуауэ Алыхьым къыщӏигъэкӏ, жьы Тхьэм фыздищӏ, фи акъылымэ зытехуэу Алыхьым фигъэпсэу. Нэхъыжьхэр вгъэгуфӏэу, нэхъыщӏэхэм ахэри вгъэгуфӏэу Алыхьым дунейм фытригъэт. Узыншэ Алыхьым фищӏ, Тхьэр арэзы къыфхухъу. Хъунумэ зы псалъэкӏэ сэри зыкъыфхуэзгъэзэнут. Мыдэкӏэ нобэ Тхьэм и фӏыгъэкӏэ зы ӏуэху дахэкӏэ дызэхуэзащ, хьэгъуэлӏыгъуэ ӏуэху тшэщӏауэ, дызэхэту, благъэхэр зэхуэсауэ, благъэ зыгъэцӏыхури ящӏауэ ди нэхъыжьхэр къыщӏэкӏыжри, благъэ зэхуэмахуэ дыхъуащ. Адэкӏэ ди благъэщӏэхэм нобэ емылъэпауэу, нобэ емыбакъуэу, щӏыпӏэ деж щызэхуэзэмэ сэламыр зэрахыфын хуэдэу, зыщымыукӏытэн хуэдэу, загъэпщкӏуэрэ къызэмыкӏуэкӏын хуэдэу, адэкӏэ сэламыр зэрахыфын хуэдэу занщӏэу малъхъэтешэри тщӏынущ. Апхуэдэу дигу илъщ жаӏэуэ фызэремыбэкъуари къызэрыджаӏэжари ди гуапэщ, Алыхьыр арэзы къыфхухъу. Абы нэхърэ нэхъ гугъуехь фымылъагъуу фэри фи гъащӏэр Тхьэм ирывигъэхьэкӏ. Малъхъэри къыщӏэтшащ, фи ӏэнэм дыкъыӏухьащ, фи унафэщ, фи псалъэщ. Мыхэр зэхъуэхъуахэм лъигъэс, зым абы хузэфӏэкӏыжу зэпсэун, гъащӏэ зезыхьэкӏын. Зыми емыхъуэпсэн, псори зэхъуэпсэн Тхьэм. Насыпыфӏэ фищӏ, фи гуфӏэгъуэкӏэ куэдрэ Алыхьым зыхуигъазэ. Иджы фэ зы псалъэ зэхэдвгъэхи, адэкӏэ иужькӏэ зыцӏыхунзи, ауэдэу тщӏын. Узыншэ Тхьэм уищӏ, дауикӏ. Анзор зэ. Мыри, ауэ мыр малъхъэтехьэм Анзор. Жыӏэ. Тхьэр арэзы къыфхухъу, иджыри зэ зыкъыфхудогъазэри. ӏуэху нобэ ежьар ӏуэху махуэ, ӏуэху кӏыхь, ӏуэху дахэ псоми Тхьэм тхуищӏ. Благъи, ныбжьэгъуи, жылэгъуи куэд къекӏуэлӏащ нобэ мыбы. Хъуэхъуэну, ӏуэхур даӏыгъыну, дагъэдэхэну. Дэтхэнэ зым унагъуэкӏэ, пщӏантӏэкӏэ нобэ ӏуэху модэ Тхьэм иригъэлъагъу. Щӏызэхыхьэн, къыщӏэфэн, щӏэджэгун, хъуэхъу щӏыжаӏэн ӏэнэ щӏыпэрысын щхьэусыгъуэ иӏэу дэтхэнэ зыри куэдрэ Тхьэм игъэпсэу, Тхьэм игъэузыншэ. Ди нэхъыжьыфӏхэр дяпэм куэдрэ Тхьэм фигъэт. Фэ фи унафэкӏэщ, фэ фи акъылкӏэщ нобэрей ӏуэхур зэрызэхашэжар, нобэрей ӏуэхур зэрыхъуар. Япэкӏэ ӏуэхур ныкъуэм щынэмысым дей, ӏуэхум и щӏэдзапӏэ дыдэр къыщызэхэфхым дей, лъэпкъитӏри зэкӏэлъыкӏуэу, зэкъуэту, зэфӏэмыкӏуэду Тхьэм куэдрэ игъэпсэу. Нобэ нэхърэ нэхъыкӏэ мыхъуу Тхьэм куэдрэ фызэкӏэлъигъакӏуэ. Куэбжэр зэӏуаха иужь, нобэ хуэдабзэу пшынэ макъыр къыдэӏукӏыу, нэхъыжьхэр зэхэсу, хъуэхъур жаӏэу, щӏалэгъуалэр дэ тхуэдар къафэу джэгуу, цӏыкӏухэр хэхъуэу, дэкӏуэтейуэ хэхъуэ фӏэкӏа хэщӏ димыӏэу куэдрэ Тхьэм дыхуэзэ. Узыншэ Алыхьым къытхуищӏ. Фэ папщӏэ. Ди нэхъыжьым деж къыщедгъэжьэнщи, Уэзыхьэи и цӏэр Хьэсэнщ, благъэ хуэхъуа щӏалэмрэ абырэ зэнэдэлъхушыпхъум я бынщ, зэкъуэшитӏым я бынщ. Адэкӏэ дыӏэбэнщи, Афонхьэей и цӏэр Нурхьэлий, благъэ хуэхъуа щӏалэм и малъхъэр, шыпхъум и щхьэгъусэрщ. Адэкӏэ дыкӏуэнщи, благъэ хуэхъуа щӏалэращ, Уэзыхьэей и цӏэр Адэлбийщ. Мыдэкӏэ Щоджэнхьэей и цӏэр Хьэгъурбий. Адэлбий си малъхъэгъущ. Благъэ хуэхъуам и малъхъэгъу нэхъыжь. Гъыж, гъыж. Жысӏащ. Мыдэкӏэ Бжэныкӏэхьэей и цӏэр Славэ. Благъэ хуэхъуа щӏалэм и малъхъэгъу нэхъыщӏэ. Мыткӏэ, нэхъыжьым мыткӏэ, Уэзыхьэи и цӏэр Мартин, зэкъуэш бынхэр. Мыткӏэ Елбэрдхьей и цӏэр Аслъэн, благъэ хуэхъуа щӏалэм щӏалэ нэхъыжь. Сэ Уэзыхьэ сарей си цӏэр Русланщ, Адэлбий срикъуэш нэхъыщӏэ. Мокӏэ Уэзыхьэей и цӏэр Алихъанщ, ари ди благъэ. Ксенэщ, Адэлбий шыпхъу нэхъыжьщ. Танэщ, щыкъуанэр мыращ. Щыкъуадэм и шыпхъу нэхъыжьщ, щыкъуадэм и шыпхъу жи нэхъ къыгурыӏуэн хъунт. Щыкъуанэр арауэ? Щыкъуанэр блэкӏа? Блэкӏакъым. Блэкӏащ, Хьэуэ, блэмыкӏа, хьэуэ. Агнесэ Нафонхэ я нысэщ, Таня и пщыпхъу нэхъыщӏэс. Мыр Эльвирэ Щоджэнхэ я нысэщ, Таня и шыпхъу нэхъыжьщ. Мы нысащӏэр Майещ и цӏэр, Жаныкӏэхэ я нысэщ, Таня и шыпхъу нэхъыщӏэщ. Мы цӏыкӏур Къущхьэхэ Жаннэ, Таня и шыпхъущ. Сэ Таня сринысэгъу нэхъыщӏэщ. Уи цӏэр? Си цӏэр Зитэ. Нтӏэ, Тхьэм жиӏэмэ, зыкъыдэвгъэцӏыхуащ, дэри дыкъыщӏыхьар зы ӏуэху гуэр зетхьэнуращ, зы хабзэ гуэр зетхьэнуращ, ди нэхъыжьхэм унафэ къытхуащӏаращи. Моуэ уи щӏыбагъым къыдэгъэкӏ дэгъэлъагъу, щӏалэ. Иступцӏэ фызгъэлъэгъуна? Ар занщӏэу, занщӏэу къыфхэлъадэмэ, тӏэкӏу емыкӏу хъунщ, дори арахъумэ, иджы къэтӏысынут, иджы къывдефэнут, иджы къывдешхынут. Мы щӏалитӏыр къыщӏыхьа ерагъукӏэ яӏыгъыура мыр ахъумэ? Зыкъричу, зыкъричурэ къэщтащ. Сыту куэдыӏуи жыпӏэрэ, Щӏэздза. Гушыӏэ псэм и щӏасэ. Нобэ ди щӏэгушыӏэ дыгушыӏэу дыкъафэ дыджэгуу мис хуэдэу куэдэ Тхьэм дызэхигъэт. Тхьэм жиӏэмэ, зыкъыдэвгъэцӏыхуащ. Нобэ лъэпкъ дахэм, Теунычхьэ я лъэпкъым зы шыпхъу, зыпхъу, зы нысэ ягъуэтащ. Ауэ абы къикӏмэ, Уэзыхэ лъэпкъым хэщӏиӏауэ. Тхьэм и фӏыгъэкӏэ благъэ дахэ вгъуэтауращ, благъэфӏ вгъуэтауращ икӏи куэдрэ мис апхуэдэу хэхъуэкӏэ, багъуэкӏэ зэкӏэлъыкӏуэ дэтхэнэ зыр Алыхьым фищӏ. Мыдэкӏэ укъаплъэмэ, нобэ дынэсынщ абы я. Си благъэм специализацэм сефэну сыщӏэпшыжащ. Дыщӏэкӏыжрэ итӏанэ ӏуэхур Аращи, мыдэкӏэ укъаплъэмэ, щауэмахуэу нобэ къытхэтыр, лӏыпӏэ иува щӏалэм ижьрабгъукӏэ къыбгъурытыр и ныбжьэгъущ, къуэшым хуэдэу къыбгъурытщ. Нобэрей ӏуэхум теухуауэ дэтхэнэ зы ӏуэху щыӏэми зезыхьэр зыгъэпсынщӏэри аращ. Джэгуакӏуэ ӏуэхум теухуа къапщтэмэ, зыдэлажьэу, шыгъупӏастэ гуэр здашхыу, фӏи ӏей зыгуэр здалъагъуми здагъэпсынщӏэу апхуэдэщ. Бештохэ ящыщщ, и цӏэр Алибекщ. Ауэдабзэу сэмэгурабгъумкӏэ къыкъуэтыр, ари и ныбжьэгъущ, ари къуэшым хуэдэу я псэр зыпылъщ. Апхуэдабзэу здэлажьэу, апхуэдабзэу къыздекӏуэкӏыу, гъащӏэ гъуэгу дахэ здалъагъуу, зы пычыгъуэ гуэрхэр здагъэпсынщӏэу, фӏы куэд я зэхуаку дэлъу, унагъуэкӏэ зэкӏэлъыкӏуэу, зэныбжьэгъуу, къуэшым хуэдэу къыхущытыр Аргъэщокъуэхэ ящыщщ, и цӏэр Ӏэдэмщ. Дэнэ къуажэ щыщыр? Арщыдан. Арщыдан къуажэ щыщщ. Гъащӏэм ит зыӏуэжыж, гъащӏэм ит, Алыхьым дяпэкӏэ. Мыдэкӏэ укъаплъэмэ, нобэ Теунычхэ зыпхъу дахэ ягъуэтащ, зы шыпхъу дахэ дыдэ хэхъуащ. Мыдэкӏэ фэ фи лъэпкъымкӏи хэти къуэш хуэхъунщ, хэти дэлъху хуэхъунщ Алыхьым жиӏэм. Щауэ папщӏэу нобэ къытхэтыр, малъхъэ фхуэхъуауэ, лӏыпӏэ иувауэ, зи ныбжь нэсауэ Алыхьышхуэм зи натӏэ къритха ӏуэхугъуэр нобэ дыщӏызэхэт щхьэусыгъуэр, малъхъэкӏэ дызэджэр Теунычхэ ящыщщ, и цӏэр Альбертщ. Сэри сраныбжьэгъуращ, сэри апхуэдабзэу нобэ ӏуэхур тӏэкӏу ядэзгъэдахэу, нэхъ ядэзгъэпсынщӏэу. Акъылкӏи ныбжькӏи къыслъымысу щытми, бзэкӏэ нэхъ къыплъос жари сыкъыщӏагъэхьауэращ. Си цӏэр Науркъанщ, Битокъухэ сащыщщ. Битокъу? Нтӏэ. Дэнкӏи щыщщ. Дэ ди нэхъыжьыфӏ емыкӏу дыкъыумыщӏ, дызэрылъэгъуащ. Дыкъызэрыщӏыхьэуэ занщӏэу дауикӏ, пщӏэ лей къытхуэфщӏу, ӏэнэми дыкъебгъэтӏысэхыу, фадэри, псыри, псори къытӏэщӏэфлъхьэу, ди хьэпщӏэ дахэкӏи зыкъытхуэбгъэзащ. Дэри хуэдабзэу ӏэнэщӏу дыкъыщӏагъэхьакъым. Тхьэм жиӏэмэ, фежьэжа иужь пщэдей ирехъу, пщэдеймышкӏэ ирехъу. Зы ӏэнэ идгъэувыжыну, зы хъуэхъу дахэри жытӏыжынууэ ди нэхъыжьхэм, малъхъэм къыбгъэдэкӏыу зы тыгъэ тӏэкӏу хуагъэхьэзыращи, уэ пӏэрызогъэхьэ, уэ адэкӏэ и унафэ пщӏыжынщ. Узыншэ Алыхьым уищӏ, мис и щауэкъуэ Тхьэри езыми псори Алыхьым фигъэузыншэщ. ӏуэху дахэ дыдэ зэфӏэкӏа, мис дяпэкӏэ хъыджэбзри пхъу яхуэхъуами, щӏалэри къуэш тхуэхъунти, ауэдэу дызэкӏэлъыкӏуэнщ, дызэрылъагъунщ. Зэман псори и пӏэ иувэнути, сэ зори къуэ бын-щэбын хъуауэ, псэукӏафӏэ хъуауэ Алыхьым дигъэлъагъу. Я ӏуэху дахэкӏэ Алыхьым фыхигъэхъу. Ауэдэу жытӏэнзи фежьэжым, фыщӏэкӏыжым и гъуэгу махуэ. Ар мис иджыпсту псори дыкъэтэджыжмэ сэлам щызэтхри зэпыпх хъунущ. Псэуарэ мыр къащыгъупщауэ пӏэрэ жысӏэу сежьэжу зыкъизнэнурат. Уей, сэ ар къэзмыщтэжауэ сщӏэмыщӏ. Узыншэ Алыхьым. Нтӏэ, адэкӏэ ди нэхъыжьыфӏ дыщебгъэжьэжакӏэ дэ занщӏэу дыщӏэжыжынкъымэ, нтӏэ, тӏэкӏуи дыщыбгъэуэн жысӏэнкъым, угушыӏэ хуэдэу къыджепӏауэра къыщӏэкӏынщ, фежьэжми гъуэгу махуэ жыпӏэу. Дэри тӏэкӏу зыкъиднэнщ, дауикӏ сэлам зыри дебэкъуэну дыхуейкъым, Тхьэм жиӏэмэ аращ икӏи зы хъыбар цӏыкӏу бжесӏэжын нобэ унэишэ ӏуэхуу щекӏуэкӏым щыгъуэ нысащӏэр утыкум къишэри, утыкум итуэ ди нэхъыжьи, ди лъэпкъи, ани, нани, псори езыхэр бгъэдыхьэу сэлам ирахащ. Дауикӏ фэ дэ нэхърэ фынэхъыжь, дэ нэхъри щӏэблэ гуэри къакӏуэу щыӏэщ. Псом нэхърэ мыбдеж щӏэтхэм нэхъыжьыжыр ӏэнэращ. ӏэнэр дэ ди япи щыӏащ, дэ ди ужьи щыӏэнущ. Хъуэхъуу щекӏуэкӏи, зэрыцӏыхуу щекӏуэкӏи псори ӏэнэращ. ӏэнэр адыгэм къигъанэу ежьэжу хабзэкъым. Нэхъыжьу ӏэнэм ущыбгъэдэскӏэ, хуит къэпщӏмэ, емыкӏу дыкъомыщӏмэ, ди щауэ махуэр къыбгъэдэтшэнщ. Абдей уэ уи ижьырабгъумкӏэ, уи сэмэгурабгъумкӏэ къыщыс лӏищым сэлам гуапэр фэдгъэхынщи, мыкӏэ къэдгъэувыжынщ, адэкӏэ къыбгъэдыхьэну зигу илъхэр сэлам гуапэкӏэ зэхуагъэзэнщ. Хуит къэпщӏрэ? Тӏэ, адэкӏэ уи унафэщ, ди шынэхъыжь. Къыбгъэдыхьэнуӏам, сэлам урахынуӏамэ, ди гуапэ дыдэщ. Дауикӏ дыкъыщӏыхьари сэлам гуапэращ. Науркъан. Ар, нтӏэ, нтӏэ, ар дауикӏ, ар тщыгъупщакъым, ар дгъуэтыж. Нтӏэ, нтӏэ, нтӏэ. Ар дауэ? Абы и ӏуэху щхьэхуэщ. Сэ сыбгъэдыхьэнт ауэ щхъуакӏэ. Мис иджы ди шыпхъу дахэхэр, ди цӏыхубзыщэр къеблагъэ. Уей, нэхъ къызэрыпщтэрам, адэкӏэ зэрыжытӏащ, фи дэлъхущ, тӏэ. Емыкӏу зригъэкӏ. Ар кӏэ дыдэм. Извиняюсь. Иджыпсту куэдыӏуэ къеплъмэ, итӏанэ япэу къыщыщӏыхьэм деж нэхъыбэж къеплъын. Уей, дауикӏ-тӏэ, зэрыжытӏащи, щӏыгъуатэу ди шынэхъыжьыр япэщкӏэ Тхьэм жиӏэмэ, ди гуапэ къыдыхьэну. Щытхьэт. Фӏыхужат, хьэм флъигъэс. Фыкъытхуеблагъэ, фыкъэкӏуатэ. Дэри ди пӏэ зыкъиднэну, дэри лъэбакъуитӏкӏэ дыкъэкӏуэтэнущ, Тхьэм жиӏэмэ, дызыхуэкӏуэу нобэ ещхьу сытым дежи Тхьэм фӏыщӏэ. Тхьэм фигъэузыншэ. Ущагъэуэнкӏэ ӏэзи ди нэхъыжьхэр нобэ. Тхьэм жиӏэмэ, адэкӏэ езыхэр зэхыхьа иужь, хуейми ӏэплӏэ зыхуащӏынщ, хуейми сэлам зрахынщ, хуейми езым я унафэ щыӏэжынщ. Нобэ хуэдэу гуфӏэгъуэ куэдкӏэ Тхьэм куэдрэ дызыхуигъазэ. Ӏэнэр сытым дежи мис мыпхуэдэу дахэу зэтетуэ, ди нэхъыжьхэр жьантӏэм фыкъыдэсу, щӏалэгъуалэм зыгуэр зыхэдгъэзэрыхьами, зыгуэр зетхуэӏами тхуэвгъэгъуу, зэхэфхыжу, фи хъуэхъу дахэр къыджефӏэу, акъылкӏэ нэхъыжьыгъэр къыфлъысу, ныбжькӏэ къыфлъымысрэ, лъэпкъым фэр нэхърэ нэхъыжь фиӏэу, куэдрэ Тхьэм фигъэпсэу, Тхьэм фигъэузыншэ. Адэкӏэ фи ӏэнэр дахэрэ кӏыхь Тхьэм ищӏ, дэри хуэмурэ щӏалэгъуалэм дахыхьэжынщ, фэри фи унафэкӏэ адэкӏэ фищӏыжынщ. Сэлам гуапэкӏэ зыхудогъазэ ди нэхъыжьыфӏхэм. Гуфӏэгъуэ дызыхэту, гуфӏэгъуэ кӏыхь Тхьэм къытхуищӏхэм, благъэри лъэгъэзэхуэ махуэ Тхьэм фызыхуищӏ. Мис а цӏыкӏуитӏым я гуфӏэгъуэ куэдкӏэ лъэпкъыр фыжьэхигуу Тхьэм фыздигъэпсэу жыдэуи фыхъуахъуэ. Адэкӏэ моуэ фи гушхуэ къэтӏэтын жыдэи дыкъыщӏыхьащ. Хъуну щытмэ, моуэрэ тӏэкӏу вжетӏын. Щӏэ жытӏын, дымыщӏэр къатщӏэрэ хуэмурэ дыкӏуэн. Хьэуэ, щысу еуэфмэ. Дэ, догуэ. Jeff. Догуэ, дальше. Сызэфар сымыщӏыжым, феуэ. Догуэ, дальше. Уэ дэ дымыщӏэж уэрэд гуэр жефӏи, дыдмыгъащӏэу тхьэм. Пщэдджыжь жыфӏэ. Нэхущ уджри. Да. Пщэдджыжь удж фӏэщ. А дэ пщэдджыжь уджу, дэ дыщӏалэм пщэдджыжь уджу ща. Ара? Иужькӏэ нэхущ удж. Ден зэманхэм пэжыр? Итӏанэ зэ тӏэу-щэр парным дыкъафэу си къуэшым дэрэ 78 годым къэдгупсауэ щыта. Парным джуэду къэфакӏуэ щыӏэу щыта. Дыдэнкӏэ къэфакӏуэ. Езым зыхэтлъхьэжурэ Терскэ районым пцӏы сагъэупсыну свазыр щекӏуэкӏыр редкэт. Арати, зэ хэтӏэт, зэ, тӏэу, щэ, дызыблэкӏт, хъыджэбзитӏым быкӏэ къачэт. Ну, арас, я къомыр жысӏэным, это ди проблемэм сыжыным, ауэ а нэхущ уджыр, щынэхущ уджкӏэ хъуну щымэ. къыджефӏэ ди нэхъыжьхэр. Дымыщӏэ зы уэрэд гуэр къыджефӏэ зэдгъэгъащӏэу. Мы ӏуэхур зэрежьэ лъандэрэ зымыщӏалэхэр уи цӏэр Аслъэн. Аслъэн пшынэм зригъэсэну яужь иту, пшынэм ириджэгуу щысу срихьэлӏа къыщытхьыну пщыхьэщхьэм. Зэрыджэгъухэм иувгъэгушхуа, быдэу Хьэуэ, щӏэсэкӏыжуракъым, сфӏэфӏ щӏэсэкӏыжыну ар. Гушхуэныгъэ къывит, тхьэразэ фщӏы. Йофэ, йофэ. Пщӏэшхуэ хуэфщӏа, фэ псоми къэфшауэ щӏэкӏыну, къэзмышаи хэлъу щӏэкӏыну. Хьэуэ, сэ зафэну узитыжын, дэдэкӏэ длъэсыным и ботри Узэрыхуейщ, узэрыхуейщ. Мыбыхэм ефэн зиӏэр. Аргуэру сэ жызафэ тӏуми вгурыӏуа, мыбыи гурыӏуа. Зотыр зетыж. Сэ бжьэ есынрэ бжьэр есыжынрэ сефэжын. Щӏалэм хъуэхъу яжриӏэуращи, девгъэдаӏуэ. Нобэ бетэ хуэфщӏар къыфхуэщӏэшын Алыхьым ищӏ. Абыкӏэ сомневаться щыхаӏым къыфхуэщӏэжыфыну. Просто фи зэкъуэтыныгъэ, фи зэныбжьэгъугъэ сигу ирихьащи. Гъащӏэ кӏыхь Алыхьым къывит, фи гъащӏэр зэуэду фызэрыӏыгъыу, фӏыуэ фызэрылъагъуу, фызэрыгъэгушхуэу. Мысыр къаӏэтыж зыщӏмэ сыщыуэну. Уэт адыгэ хабзэр нэхъ къэзыӏэтыжри, нэхъ джэгу зыщӏри щӏалэгъуалэхьэра. Дэ дымыщӏэ ӏэджэ ящӏ мыбами. Алыхьым фригъэфӏакӏуэ. Фэ фи узыншагъэкӏэ зэ дефэн хъуну, Арсен? Тхьэразэ фыхъу. Докӏуэ тӏакӏэ. Нобэ дэ ди гуфӏэгъуэщ, псоми дыныхуэкӏуау, илъэсыщӏэм и хъуэхъухэр гъащӏэм лъапӏэ щырехъу. Илъэсыщӏэм и хъуэхъухэр гъащӏэм лъапӏэ щырехъу. Тхьэм дигъэпсэу ди анэхэр, Тхьэм дигъэпсэу ди анэхэр, ди бынхэм насып Адыгэр Тхьэм дигъэпсэу. Тхьэм дигъэпсэу ди анэхэр, Тхьэм дигъэпсэу ди анэхэр, ди бынхэм насып Адыгэр Тхьэм дигъэпсэу. Мыбы малъхъэтехьэти, бейкэтехьэти, лъэныкъуэщӏ щӏэхъуара емыкӏу дгъэщын. Гуп дахэ, Хьэуэ, гуп щӏалэм зышэ жиӏэну хуисей. Мис иджысту флъэгъуам нэхъ гугъуехь фымылъагъуу, ди нэхъыжь лъапӏэ жьантӏэ фыдэсу, фынэжыгулу Тхьэм хуэдэ дяпэ. Гум щӏыхум гущӏэм щӏэхъукӏыу зы макъамэ фтеуэ. Пасэрей уэу къафэжь. Нэхъыжьым къыбгъэдэкӏыу хъунущ псалъэ жысӏэн. Иджысту нэхъыжьым нэмыс хуэфщӏын дей фыкъигъэдауращи, Тхьэм фигъэпсэу. Къэбэрдейр куэди дыхъуж хабзэ зезыхьэр. Сэ си гугъэмкӏэ нэхъыжьхэм дэфлъэгъуа дахэмрэ фэ къытхэфлъхьэ дахэмрэ зэгъусэу щыту щытым Къэбэрдей зэи дыкӏуэдын хуейр. Ди бзэри тхъумэн хуейщ, ди хабзэри тхъумэн хуейщ, ди нэмысри тхъумэн хуейщ. Мис мыбдеж нэхъыжьым я пщӏэри тхъумэн хуейщ, нэхъыщӏэм я нэмысри тхъумэн хуейщ. Аращи, фэ нэхъыжьым пщӏэ яхуэфщӏу щытым, нэхъыжьым ещхьыркъабзэу фэри фӏыуэ фалъагъу, пщӏэ фыдощӏри. Фэ фыдиӏэу щытым, Къэбэрдей зэи Къэбэрдей игъащӏэ илъэс минкӏэ псэунущ, адыгэри псэунущи, куэдрэ Тхьэм дяпэ фигъэт. Фи пщӏэмрэ фи нэмысымрэ нэхъ лъагэ хъуу, фыкӏуатэу. Дэ ди ныбжь фынэсащи, илъэс хыщӏ, илъэс хыщӏым фыщӏигъуауэ мыпхуэдэ шыгъупӏастэ ӏэнэм фи быным, фи внук, фи быным я быныжхэм мыпхуэдэ шыгъупӏастэ ӏэнэм фыщыбгъэдэсым нобэрей махуэр фигу къэкӏыжу, я сыту мы щӏалэгъуалэм я гур дахэ щӏати фӏыу гукъэкӏыж къыщӏывэтын щхьэусыгъуэ Алыхьым къывита. Аслъэн, Аслъэнихэ я къафэри фощӏэ. Фимыгъэщӏауэ. Ущыхэрхэм дей зрагъэщӏэж. Узаху, молодец. Юмор, молодец, да. Фи пщыхьэщхьэ фӏыуэ жыдоӏэ дэ ди цӏыхубз дахэхэр. Нобэрей гуфӏэгъуэ гуфӏэгъуэ кӏыхь Тхьэм фхуищӏ, благъэ гъэсэху махуэ Тхьэм фызыхуищӏ. Адэкӏэ моуэ фыдгъэгушхуэж дэ дыкъеблэгъащ Тхьэм жиӏэмэ. Хъуну пӏэрэ? Тхьэм фигъэпсэу. Гуныкъуэгъуэ яӏэ щӏалэгъуалэ къофэ, ди нэхъыжьхэм зыри ягъуэтым, жаӏэти Тхьэр арэзы къыхуэхъу. Дыкъэфэну икӏи зэман диӏэщ Тхьэм жиӏэмэ. Thank you. Yeah. Къыджаӏэм иджыри. Хуэдэ иджыри. Гур къыщӏигъащӏэу щӏэщӏэ. Уей, дощӏэм ар хэт зымыщӏэр. Ар къыздежьур зэрыжытыныр. Ау, уигу ирихьаӏым. Ирихьаӏым. Дыкъыздэгъафэ, адыгэ къафэм еуэ. Еуэ. Добэ, Щӏалэгъуалэхэм дехъуапсэу арат икӏи. Ялэ фыуэдэ щӏалэгъуалэ зиӏэ дэ ди адыгэхэр дыщӏэгузэвэжын щыӏэми нэхъыбэ Алыхьым щищӏ. Псори фыджэгуу, гупыр вгъэдахэу, хабзэм и нэхъыфӏыр къыхэфхыу, мыдкӏэ къыдэкӏуэтеину цӏыкӏухэм евгъэлъагъун Тхьэм ищӏ. Иджыри зы уэрэд къыджэфӏу фыщӏэкӏыжыну дэ дыарэзыщ. Мис мы щӏалэм къыбжиӏэну? Еуэ-тӏэ. Укъэмыфауэ ущӏэкӏыжыну? Щӏалэри куэдрэ къывдэузыншэу Алыхьым къыфхигъэт, ди хъыджэбзри абы и гъусэу. Алыхьым нобэ фызэрыщытым нэхъыкӏэ фигъэпсэу. Лъэпкъ нэхъыжьыгъуэр къыфлъымысу унагъуэ нэхъыжьыгъэр достойну къезыхьэлӏэн адыгэ лъэпкъ щӏалэжь Алыхьым фищӏ. Псофэри пащтыхь Тхьэм. Мыр унагъуэм пщэдейми пщэдеймыщкӏэми тӏэкӏу зыщӏыпӏэ фрикӏуэжынауэ сэ приглашать сыщащӏым щыгъуэ езы Альберт къызжиӏа мыр умыӏыгъыу укъэмыкӏуэ жери. Аращ икӏи сэ сымыӏыгъыу сыкъэкӏуа, мис Тхьэупсэу нэхъыбэжу Алыхьым къыхилъхьэж. Аращи, Альберт мыр торжественнэу узотри, угъурлы Алыхьым фхуищӏ, Алыхьым фхуигъэбагъуэ, Алыхьым фхуигъэузыншэ. Аращ. Все, дед. Мадинэ, упсэу, гукъэкӏ дахэ пщӏащ. Мадинэ ищӏа гукъэкӏым теухуауэ ину ӏэгуауэ макъ псоми къызэзу девгъэӏэт. Ныбжьэгъухэ, атӏэ адэкӏэ ди гуфӏэгъуэ пшыхьым пыдощэри, иджыпсту къекӏуэкӏыну ӏуэхугъуэр дэ ди хабзэм щыщӏыми, емыкӏу къытхуэвмыщӏ, псоми къагурыӏуэн папщӏэ, урысыбзэкӏэ къедгъэкӏуэкӏынущ. Уважаемые гости, наш прекрасный вечер продолжается. И сейчас, перед тем, как объявить, что мы будем делать дальше, я бы хотел узнать по вашим аплодисментам уровень вашего настроения. Вы готовы? Как ваше настроение? Давайте еще раз. Как ваше настроение? Еще громче! Отлично, друзья, спасибо всем за поддержку. Ну, а сейчас настал тот самый интригующий и волнующий момент для всех очаровательных и незамужних девушек. И как вы уже это поняли, мы должны разыграть букет нашей очаровательной и красивой невесты. Под ваши Приветствуем ее в центр зала. Громче! Где ваши аплодисменты, друзья? Поддерживаем невесту! Ну, а сейчас сейчас начинается свидетельство. Мы всех приглашаем поучаствовать. Девушки, выходим, выбираем ленточки и сразу же делаем круг вокруг невесты. Девушки, не стесняемся, смелее. Выбираем ленточку и становимся в круг. А где свидетельница? Она здесь? Девушки, выбираем по одной ленточке, да. Белла, выбирай. Ленточек очень много, поэтому, девушки, смелее. Так. А где все остальные девушки? Выходим, смелее. Выходим, выходим, давайте поддержим невесту, уважаемые девушки. Участвуем. Так. Свидетельница, кажется, не рассчитала и сделала слишком много ленточек. Может, мы разберем по две ленточки все, да? Давайте, девушки, еще раз выходим. Осторожно, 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 я вас прошу, а то все запутается. Да, вот это ажиотаж. Я еще такого не видел. Так. Все, все ленточки разобрали. Вот эта девушка, мне кажется, очень сильно хочет выйти замуж. Прям очень. Давай отдельные аплодисменты этой девушке. Так. Итак, девушки, теперь давайте сделаем, постараемся сделать равномерный круг. Да, замыкаем круг. Объясняю правила. Правила очень просты. По команде будет звучать музыка, затем вы все поворачиваетесь в правую сторону и должны будете ходить вокруг невесты, но не просто, пританцовывая под музыку, улыбаясь как можно веселее. Затем мы со всеми посчитаем до 3, когда музыка остановится, вы все свои ленточки аккуратно вытягиваете, и та ленточка одна, которая будет привязана к букету, то и достается букет. Все очень легко и просто, и очень справедливо. Если все согласны, поддержим наших участниц. Если музыка готова, то начинаем. Поехали! Девушки, веселее! Эй! А все остальные поддерживают! Оп! Эй! Итак, внимание. Невеста отпускает букет. Все аккуратно вытягиваем свои ленточки. Итак, есть, друзья, ваши аплодисменты, ваши овации. Есть победительница. Громче аплодируем. Обнимаем. Забираем свой букет. Итак, для начала мы бы хотели все узнать имя победительницы, если можно. Вот, да, поворачиваемся ко всем гостям. Вот с этой стороны. Да. Зарина. Зарина, очень приятно. Вы со стороны жениха или невесты? Жениха. Очень хорошо. Зарина, а вы знаете, что происходит с той девушкой, которая достается букет? Почти. Почти. Ну, я расскажу одну легенду, которую наверняка все знают. Обычно та девушка, которая достается букет, выходит замуж на следующей неделе. Ты готова к этому? У тебя есть за кого выходить замуж? Пока нет, да? А ты веришь в это, что на следующей неделе тебя украдут, и мы все станем свидетелями твоей свадьбы? Ты это веришь? Возможно. Но, несмотря на это все, мы тебе желаем всего самого доброго, светлого, чтобы ты вышла замуж и стала такой же счастливой, как наша очаровательная и красивая невеста. Если вы согласны, ваши аплодисменты, друзья! Ну и пару слов от себя в адрес молодоженов. Слово предоставляется вам. Огромного вам счастья. Дорогие девушки, которые участвовали в этом розыгрыше, становимся все рядом с невестой и фотографируемся на память. Да, и ленточку вы можете оставить при себе на память. Ну, а далее нашу музыкальную программу продолжает Рустам Навшик. Ваши аплодисменты. Альберт, Фарида, этот музыкальный подарок мы буквально сегодня забрали, его никто нигде не слышал. Специально для вас. Поем все вместе, да? Для тебя, брат мой. Кругом снова идет осенний дождь, рыдает сердце, режет душу твоя ложь. Знаю, не любишь, но душой меня звала. Нашу любовь размыла каплями дождя. Браво, танцующим! Поехали дальше! Ехали! Just Браво, танцующим, тоже на все. Ныбжьэгъухэ, нтӏэ адэкӏэ зы гукъэкӏ ящӏащ. Ар сыт хуэдэ гукъэкӏ жыпӏэу ущӏэупщӏэу щытмэ, нысащӏэр лъэпкъ къызэрыхэкӏар къигъэлъагъуэу, щӏыбагъ зэриӏэр къигъэлъагъуэу, и дэлъху гумащӏэм сыхуейщ жиӏащ утыку нысащӏэр къисшу, пщӏэрэ щхьэрэ хуэсщӏу къэзгъэфэну. Ину ӏэгуауэ макъкӏэ дэдвгъэӏыгъ, къевгъэблагъэ, ӏэгур нэхъ ину! Зэдэлъ-зэшыпхъу макъкӏэ, ӏэгур нэхъ ину! Тхьэр арэзы къыфхухъу жыдоӏэ, ифӏкӏэ къафэбзэ дахэкӏэ зыкъытхуэвгъэзащ. Гуфӏэгъуэр фи куэдрэ сыт хуэдэ ӏуэху къэмыхъуами здэфӏыгъыу Тхьэм фыздигъэпсэу. Иджыри зэ ину ӏэгуауэ макъыр! Нтӏэ адэкӏэ хъыбар къызэрыдагъэщӏам теухуауэ нысащӏэм и лъэныкъуэу хьэщӏэ нэхъыжьхэр ӏэнэр зэхуащӏыжащ, ежьэжыну гукъэкӏ ящӏащи, ежьэжын ипэ къихуэу утыкум къыдогъэблагъэ, я лъэгу дыщӏэплъэну, къафэбзэкӏэ зыкъытхуагъэзэну, къевгъэблагъэ утыкум. Ӏэгур жыӏэ! Къафэр нэхъыщхьэращ, ӏэгур жыӏэ!